chroeso I Haclediad rhif 83! Ydan, da chi mor excited, da ni actually nôl, mis ar ôl I ni ddeud, bys ni nôl mewn mis, di hyn yn digwydd yn aml. Dwi yma hen yma, hefo Bryn. Hooray! A Iestyn. Hwza! Sy'n cael fydyn y Sioned ydw I. Dwi'n Helo, licio Sioned. meddwl bod rhywbryd randomly mae rhywun yn mynd I tiwnio fewn I hwn, a hwn ydi fel Haclediad cynta nhw. A wy'n kind of meddwl fel, dydy hwn yn mynd I neud sens. So na I drio dod o'ch I fewn. A da ni'n arfer bod yn tech podcast, a da ni kind of dalen, ond da ni'n kind of podcast am literally popeth arall da ni'n neud hefyd. Wel, So ti'n hynna'n gwybod neud be? sens. Mae'n digwydd bod, da ni on brand, oherwydd, da chi'n gwrando ar This Week in Tech twit thingy. Wel, Yeah. penwythnos yma, oedden nhw'n siarad amdan sut mae I rhaglen nhw wedi bod yn mynd ers bron 10 blwyddyn, coincidence. Ac sut maen nhw wedi newid o just siarad, sbiwch ar y ffôn newydd ma, dydy o'n gret, I siarad amdan yr difrod ag yr beth yma technoleg yn neud I bobl, a sut mae pobl yn ymdrin ar pethau sy'n digwydd. A mae'n fatha paralel, ti'n A da ni yn neud o yn y Cymraeg. Be? Dio. Hwna, hefo added existential angst am y Gymraeg. I mean, ti just Mae hynna'n neud Sioned yn Leo Laporte Cymru. Dwi'n licio meddwl, ti'n mo? Ie, dwi offi sgwennu llyfrau a bod yn really glyfar. It's just fine, it's fine. Lads. So, da ni hefyd yn recordio hwn ar Chwefror 19, a mae Storm Dennis wedi wneud shitstorm o yn ardal I fan hyn. Dwi'n recordio'n Gaerdydd. Wy'n gwybod mae yna gymaint o lefydd eraill yng Nghymru di chael so, da ni'n gyrru cariad masif allan I bawb sydd wedi cael ei effeithio gan llifogydd, tirlithriadau. Mae Twitter Cymraeg wedi bod yn nofio llythran, oh god, what a pun anadwy amser anadwy neud o, mewn fel footage gwael o'r pethau sy'n digwydd. Mae yna fideo di bod mynd rownd o tirlithriad horrendous uwchben troed rhyw fyny yn y Rhondda. Na, dim troed rhyw, mae ddrwg gennau, dwi'n siŵr fydd Sean Thomas yn dod ato fi mynd, na, ti'n cael yn wrong. Ond yr tirlithriad glo, a mae just meddwl amdano fo yn neud rwy'n yn sal felly. A mae'r ardal yn eto'r atgofion Aberfan hefyd yn meddwl pobl, so ie, mae'n rhywbeth sy'n dod â lot o pryderon I pobl. So dyn ni'n gyrru'n lot o gariad allan I chi. Mae yna GoFundMes wedi cychwyn, chwiliwch allan amdano nhw, gnewch eich ymchwil. Mae yna lot o ffyrdd gallen ni helpu, so yn y gobaith pan fydd hwn yn dod allan fydd pethau di gwella, ond checwch allan am ffyrdd gallech chi helpu allan fanna. Public service announcement drosodd. Da ni yn yr Haclediad yn licio dod â irreverent tech bants yn y Gymraeg I chi. Ond wrth gwrs, yn gyntaf, mae pob pennod yn cychwyn hefo'r agenda Bryn. Da ni wedi cael sgwrs am yr agenda yma tra bod Iestyn off yn ffixio I robotness yn darlledu. Mae na plot twist! Dwi'n am y lliw iawn. Mae hwnna'n edrych yn really goch. Dwi hwnna ddim yn gin Aptonic. So, yn ôl un o'r WhatsApp groups mewnol gwaith, oedd heddiw I fod yn National Drink Wine Day. Ah, Jesus. So, dwi'n gwybod ddewich. It's like, let's have a random Tuesday. Be we just need fel random nos Fawrth. A ty be, dwi'n mynd cwyno. Mae hyn yn greit, achos, Bryn, gwyn coch. Dwi ddim hyd yn oed wedi gweld botel o gwyn coch yn yr camera ma ers lle ni'n dweud misoedd. Be sgen ti? Digwydd bod, mae hefyd, chys dwi'n gweithio fo lot o bobl o'r Eidal, mae'n botel Eidaleg. Ydy o'n un ffein. A mae'r
Dwi'n mynd i wneud llanast o hwn, so... Wyt ti'n trio dy ora, mae'n iawn. Amaroni della Valpolicella. Valpolicella? Yeah, okay. Mae hwnna dwi'n nabod yr enw na. Grawnwyn. Little. Yeah. So, intense garnet red in colour, this wine has a generous and complex bouquet with notes of ripe red fruit and spice. Wel, mae hwnna'n sy'n efo disgrifiad o Bryn Salisbury, fi. Well, hang on. It is velvety to taste and full-bodied. Yes. With an appealing dry finish. It's big in structure and will accompany red meat and full flavoured cheeses. Yeah. Uncork an hour beforehand. Bryn. Stop it darllen y Tinder profile. Mae yna rhywbeth llawer llai clasi yng Nghaernarfon. Dwi'n gweld tinny yn dy law, Iest. Be gen ti? Dwi di mynd am change. O'n i'n mynd i gael organic gwyn coch eto, ond gan fod i'n drink wine day, nes i fynd am Jaipur IPA, a mae hwn yn deud, Jaipur comes with over 100 worldwide awards. This iconic American-style IPA has a complexity of flavour created by a 6-dimensional hop experience. Six-dimensional? So, dyna fel LinkedIn profile, yes. Mae gen I 6-dimensional hop profile. If you want to experience the 6-dimension hop with me, well, yeah. Dewch i weithio ar Diana Lily. Wel, dwi'n cedi ffindio chi, guys. Wel. Gyn ti ddau fotel yn ymwch chi? Well, hold on. Gan i just cael yr wide angle lens allan arni. O, gyn ti 3 botel wan. So, mae gen I 4 diod gwahanol. Nes i message o'r grŵp cyn i ni gychwyn recordio mynd, boys, dwi jyst yn trefnu booze a snacks. So... A mae mwy booze na snacks. Wel, da ni'n cychwyn y noson hefo yn draddodiadol tepot hyfryd o Japan sydd yn llawn o jasmine green tea, dail rhydd wrth gwrs, dŵr off y berw, cys ti'n millio'r llosgyn nhw. Maen nhw'n hyfryd, neis, cadw fi'n effro. So hwn ydy'r uppers am y noson. Wedyn mae gennym ni'r downers am y noson. Mae genna i Perlin bach o 0.0% non-alcoholic lager, just fel bach o palate cleanser. Wedyn, da ni'n symud mlaen i sidebar, dydw i heb fod yn siopa, dyma di beth sydd yn cefn y cwpwrdd. Mae gennym ni limoncello di Sorrento wedi dod nôl o holiday gan fy mrawd. Wow, so, okay. Mae gennym ni... So mae gen ti aperitif. So mae gen ti'r te, mae gen ti palate cleanser, mae gen ti aperitif. A mae genna i tonic water, really cheap afiach o Lidl, i fynd hefo gin really cheap afiach o Lidl, hefo cwbl o juniper berries wedi taflu yn efo i roed rhyw fath o flas iddo fo. Guys, da ni'n cadw hi'n classy yn Grangetown. So fel apparently, y peth o dwi'n licio atgoffa pobl ydi, mae rhyw hen ddywediad Ffrangeg apparently, ond y botol gyntaf sy'n gorau bod yn ddryd. So erbyn i ti, ar ôl ti orffen limoncello, fydd y gin yn blasu wych. Mae limoncello. Dwi'n meddwl dylech chi leid y limoncello i fewn i'r non-alcoholic lager. Hello! OK, ti'n meddwl beth, pan mae'n cyrraedd yr afterparty, mi na i hynna. Gai just neud sangiad bach, Dafydd Ap Gwilym style, i fynd i sôn amdan, mae limoncello bach o bullshit, right? Mae just yn blasu fel lemon curd ydi siglo lan efo vodka. Yndi. Dwi'n fi beth fyny grisio fyd. It's not great, da. Sorry, Eidalwyr. Oh, God. It's just... Fyddai gorfod atab am hyn pan dwi'n mynd i'r swyddfa fory. Efo Eidalwyr hyfryd ti. Lly di ofyn iddyn nhw, my friend, yeah? My friend! Doesn't get limoncello. Maen nhw'n gwrando. Dyle fod ni yn Twitch streamio y sioe yma. Really? Efo just fel... Just fi'n chwarae... So ni'n chwarae Minesweeper yn y gornel, right? Wedyn, so ni'n gallu justifiably rhoi ar Twitch, right? Minesweeper. Okay, dim Minecraft, ond Minesweeper. Okay. Either or, guys. Dwi'n dydd. So... Fun stuff droso. Mae llanast yma barod. Mae o'n 10 munud i fewn o mae llanast yma barod.
ti'n ma beth, mae hyn yn greu, chos falle nhw'n ni fel clocio fo fewn o 2 awr wedyn, cos ti'n llanas rwan. O'n i'n lyfio, diolch yn fawr eto i bawb nath tweetio ni ddeu bod nhw wedi cyrraedd diwedd y sioe. Diolch yn fawr. Mensch, amazing, gennych chi, diolch yn fawr i chi, o'n i'n really appreciate o fe. Ellwch chi tweetio ni ddeu bod chi wedi cyrraedd fel 10 munud y sioe, mae'n poeni. Mae hwn fel stats Netflix, os ti'n neud fel 2 minutes, fel mae'n cyfri fel listen cyfan, ia? Yeah, that's the one. Hei, mae just lawr lwytho fo'n cyfri fel listen cyfan i fi. Stats. Just setio fyny computer unrhyw un yn y swyddfa i just downloadio fo bob mis. Na ni. Yep. I love it. Guys, so, ydych chi eisiau cychwyn off hefo stories depressing, neu stories slightly llai depressing? Dechrau fyny depressing. Ie. So, mae gen ni ar nodiadau, dwi'n licio meddwl bod fi'n neud fel exciting, fel hot news rundown, ond mae BBC licence fee yn mynd i gael ei scrapio, so obviously mae Aptonic yn fucked. Driverless autonomous cars yn dod amdano ni, probably mynd lladd ni gyd. Mae Bangor yn mynd i wneud 5G ymchwil, great, shitloads cash i ymchwilio i 5G pan mae gen hanner Cymru ddim hyd yn oed 3G. YouView yn cael lawr app nhw, sydd yn golygu, mae hyn yn mynd i fynd yn wel, achos mae app Aptonic ar YouView yn alright. Mae Intel a Vivo, Sony ac Amazon ddim yn dod i'r Mobile World Congress achos mae pawb yn ofn cael coronavirus, nawn ni siarad am hwnna nes mlaen. YouTube, Twitter a Facebook on notice achos mae Internet Regulator newydd gan Brydain. Hefyd, lot o ryw ffaff hefo Llywodraeth San Steffan, ond da ni ddim yma i siarad amdan hynna. Boys, dwi'n gweld bod, yes, ti wedi bod yn rhoi lot o stories ma fewn. Os neud rhywun o'n nhw sydd wedi cymryd ddychymyg di mwy na lleill? Yr un sy'n agos at ynghalon ni, am bod da ni wedi siarad amdano fo'n y gorffennol, ydy'r un YouView. Oherwydd, da ni'n licio teledu, da ni gyd yn gwybod hynna. Love it. Pawb yn tueddol licio chydig o teledu. Ond ia, i bobl sydd ddim yn gwybod be mae'r YouView app yn neud, os da chi efo rhyw fath o YouView, roed o drwy TalkTalk neu drwy BT, neu just i prynu box ar wahân, mae'r app yn gadael chdi weld beth sy'n mlaen a wedyn recordio fo o dy ffôn. Fatha os chdi, os ti fo Sky, map Sky does, ti'n gallu... Dwi'n cofio pan ddoth achos dwi'n iwsio hwn bob di, dwi'n gwrando ar Cymru Mayo, maen nhw'n rhoi rhestr lawr o fel, these are the films of the week, TV film of the week, a dwi'n recordio. Mae gennau fel cachlwyth o Korean films yn barod i'w gwylio achos bod fi just i mynd, record y ffôn fi. A pan ddoth yr error message fan i'n deud, cyn bo hir, mae BT yn gorfod i ni gau hwn lawr. Please cerwch at BT. Dwi'n di bod yn gwsmer BT ers 5 mlynedd. BT oedd yn mynd i gau lawr? Dwi ddim yn gwybod, achos, well, I don't know, achos oedd yna lot yn fo. Be o'n i wedi darllen, oedd fod nhw wedi penderfynu, well, da ni mynd i ganolbwyntio ar just neud yn stwff ni ar gyfer BT a TalkTalk a unrhyw un arall isio prynu fewn o, a da ni'n mynd i stopio creu stand-alone units ag just fod yn cefnogi YouView. Mae YouView yn dal mynd i fodoli fatha peth, ond maen nhw'n mynd i ganolbwyntio a just cael ei brandio gan y cwmnia sy'n mynd i dalu nhw i neud i pethau, a mae BT yn barod. Yn ddiddorol, achos oedd nhw'n ti'n modd oedd gen ti wastad hysbyseb yn Freeview, like digital TV is coming. Pa fath o gwmni ydy YouView? Unwaith eto, dim gwybodaeth gennau i ffigro allan. O le mae YouView yn dod fel just gwneud yr hardware, neu y software ar ben yr Humax boxes ma nhw? Software cwmni ydy YouView sydd yn talu Humax i wneud y caledwedd, a wedyn mae YouView yn neud y meddalwedd i gyd fynd hefo hynna. So, yr argraff dwi wedi cael gyda nhw ydy fod nhw'n mynd i sgeilio nôl faint o'r meddalwedd maen nhw'n neud ac just mynd i cydweithio efo BT a TalkTalk a rwy'n arall sy'n dod draw yna. So, dewis nhw ydi o. Ie, so dibynnu ar y ffordd maen nhw eisiau mynd. Be sy'n greit amdan YouView fel defnyddiwr, a dwi ddim yn gwybod, dwi'n siŵr bod defnyddwyr Sky y pethau lot mwy niferus, ond dwi'n defnyddio YouView achos nath ni gael box of a BT blynyddoedd yn ôl, ond mae app Aptonic right yna, mae'n briliant, wyt ti'n gallu just mynd i like, My Players, mae app Aptonic yna, dwi'n gwybod bod y cynnwys i gyd ar iPlayer,
A suppose mae hynna'n gret, Wel, na, ond di'r dwi'n cynnwys i lyfio'r... gyd ddim yna, ydi. O, na. Talk to me, yes. Di'r box sets ddim ar gael ar iPlayer. Ddim ar iPlayer. Fel yr stwff hun sy'n dod o'r archif. Ie. Ond dydy'r... O be o'n i'n darllen ar ei post nhw, dydy'r actual... os gen ti Vox UView, dydy'r service i gyd, diolch yn mynd o'na, y service ma'n mynd i gael lawr, ydy'r app sy'n gadael i chdi schedulio a recordio stwff o dy ffôn. So maen nhw'n deud, defnyddiwch yr un BT. So dwi di trio'r un BT rwan, ac mae o'n rybys. Mae o'n... Ydy actually'n gweithio? Wyt ti ddim yn cwsmer BT, na? Ynddo. Oherwydd Champions League. Sydd ymlaen rwan. Ond, oedd na deal call ymlaen am fod o'n i efo Talk, a wedyn oedd BT efo deal call, a nes i benderfynu mynd efo fo, digwydd bod ar yr un pryd, ath nhw gael y Champions League. Ac oedd hynna'n gret i fi, a fod o'n i'n gorau talu extra i gael y peldroed. Ond mae'r app, dwi'n meddwl ti'n gorfod fod efo cyfrif BT i ddefnyddio'r service recordio fatha yr app. Ond mae o just fatha web view gwael sydd yn ar y deg a mae o, wel, dwi'n gobeithio wneud nhw wella fo, oherwydd mae BT weld yn trio symud ymlaen ac yn gweithio'n galad, oherwydd mae i app BT Sport ar yr Apple TV, mae hwnnw eitha newydd, ac mae o un o'r apps gorau sydd allan yna o ran streamio fideo. Mae o mor glir, mae o lot cliriach na gwylio fo trwy stream trwy'r box. Mae o yn... Diolch yn 4K, mae'n 1080, ond mae'r dos am lag arno fo, dos am byd, mae'n mor glir a hawdd newid y channels i gyd. Ond i pobl eraill sydd allan yna sydd just eisiau recordio i stwff yn hawdd, yn fod dydy Talk dim efo un o'r apps ma o cwbl yn Mae hwn yn mynd at ti nôl. Ti'n cofio fel dyddiau rili cynnar, lle o gen ti fel, dim blink box, like sling box, neu fel, dwi'n ti'n cofio be oedd nhw? Sling box. Yeah. Be yw ti'n iwsio, Bryn? So, rydyn beth sgyn i di gysylltu a telu di'r Apple TV. Sgyn i byd arall di gysylltu efo wan. So, sgyn ti ddim fel access i fel teledu fel just allan yna, fel freeview? Wel, so mae'r apps ITV, Trel 4 a balli ar hwnna, so dwi'n chi gweld heina, ti hefyd gwylio teledu fyw trwy'r iPlayer. A'r gwir ydy, dwi'n gwylio bron i dim ar ITV beth bynnag, ac yr unig peth dwi'n rili'n tiwnio fewn i ar amser ydy Doctor Who, rhan fwy ar amser. So, dwi'n ei fawr ddim o wahaniaeth i fi bod y teledu ddim yn cael darlledu fyw. So, di pethau ma'n newid llawer i fi. Ti di gadael y byd o recordio stwff eich do, yn gyfan gwbl? Do, chos dwi'n teimlo bod fi angen ei do. Dwi'n credu bod fi dwi'n gweld gymaint o werth mewn channels fel Film 4 a ti'n recordio cyfres i cyw o stuff sy'n diflannu off yr iPlayer. A mae'n hyn o wahanol i ti dydy, chos mae gen ti y plant o balli, so ti eisiau gallu diddannu nhw. Hefyd fel, mae newedig rhywbeth fel Film 4, maen nhw fel yn curatio fel seasons o gynnwys, a mae hwnna, dwi'n mynd i subscribe i fel Criterion Collection neu rhywbeth, cos dwi ddim yn math yna berson. A peth hefyd, mynd i'n gadael i ti wedyn, ti wedi roed yr plantos i'r gwely, ti ag Aled wedyn jyst gallu eistedd lawr ar y soffa a pigo allan o dy lyfrgell di pa ffilm ti eisiau gwylio. Fi'n hyn, dwi'n trwy Netflix a trwy iTunes Rentals a gweld beth sydd ar gael. Diolch yn rili mae'r wahaniaeth i fi. A eto mae pobl yn mynd i cael neud i dewisiadau fel maen nhw eisiau neud ydy. A yna eich edrych traffath efo lot o'r gwasanaethau yma, a eich un o'r pryderon pam bod pethau'n torio wrth i gilydd ydy'r ffaith na da ni'n mynd i golli mae'r gwasanaethau yn mynd i fynd yn llai ac llai,
A wedyn maen nhw'n mynd i ddechrau dibynnu arnyn nhw, a dyma nhw'n diflannu. Dyna di'r concern hefo rhywbeth fel YouView. Dydy'r manylion fel busnes y stuff ddim hefo fi, ond mae Ysbryd wedi buddsoddi wedi creu'r app ar YouView, a dwi'n ffindio lot o werth yn yma, ond dwi'n wyndro beth ydy canran y wylwyr, beth ydy'r ymchwil canran y wylwyr, sydd actually iwsio YouView, allai ddim dychmygu bod o'n enfawr, cos dwi'n mond mewn swyddfa fel gen o bobl, dwi'n credu bod yna 2 o'n ni yn defnyddio fo. Mae gen ti gwasanaethau fatha Britbox yn dod wan hefyd, sydd yn, so mae'r sylw. Allai meddwl am galon TV? Sorry, mae probably yn really dda. Ond hyn ydy'r peth, mae gen ti mae'r cynnwys y symud, achos mae BBC a'r ITV di penderfynu Britbox ydy'r ffordd maen nhw eisiau mynd ymlaen efo fo. So mae YouView wedyn yn mynd i cael i effeithio, achos... Be di sefyllfa Ysbryd efo Britbox, ta? Mae hwn yn unwaith eto, cwestiynau allan i'r ether. Maen nhw wedi probably cael sgyrsiad o, gan fod nhw'n rhan o'r iPlayer. Mae'n consolidatio pob peth. Mae'n edrych yn no-brainer. Mae just fel y marchnata stuff fel. A dyna di peth. Syniad ohono fo, dim y syniad ohono fo. I don't know, fi di ond de. If it's got a jack, put it back. Oherwydd fod nhw di creu y Britbox package mae'n fwy o esgus wedyn ni bobl fatha'r Boris a balli yn y llywodraeth i ganslo'r fee license. So mae hwnna'n yn rhywbeth sydd wedi dod fyny yn wythnos diwethaf yma, da ni wedi gwylio. Just lot o bobl yn deffro i Twitter Cymraeg just mynd, great, so unwaith mae hwnna'n mynd, mae Ysbryd yn mynd. Ond eto, ydy hwn yn croesawu sefyllfa datganoli darlledu? Wel, so di gweld y peth datganoli darlledu yma, gret. Mae eisiau dal wedyn ariannu'r peth, mae eisiau wedyn... fel public service broadcaster. A sut ti'n ariannu fo? Ti'n ariannu fo, faint o... mae'n anodd i ddweud, achos mae gymaint amdan economeg Cymru. Ti'n gweld gymaint yn cael ei roed allan yn mynd, da ni'n wlad dlawd, a ti'n edrych ar, mae lot o, dwi wedi gweld lot o fel mapiau tlodi yn mynd rownd ar Twitter yn esbonio fel, so dyma di fel yr mean income, neu'r median income. Sorry, mathemateg termau, ddim fyw fy gryfdawr. A bod ti'n edrych ar Gymru, so glas ydi fel uwch ben o fo, coch, a ti'n gweld Cymru yn goch tywyll. A wedyn mae pob peth yn mynd yn fel, wrth ti fynd tuag at Llundain, mae'r glas, mae'n mynd gole, glas tywyll. Ti'n meddwl? So da ni'n wlad dlawd, ond ddim o reidrwydd, da ni'n wlad gyda bobl slawd, ond ddim o reidrwydd yn wlad sydd ddim yn gallu fforddio pethau. Na, sicr. Ond ti'n wedyn yn gorau cyfiawnhau gwasanaeth darlledu genedlaethol. Ti'n wedyn yn gwneud, mae rhaid iddo fod darlledu Gymraeg ag y Saesneg. Achos mae rhaid i ni... Mae'r ddau... Iaith Cymraeg... Mae rhaid i fod y BBC Wales ac yn Ysbryd. Mae rhaid i fod y BBC Wales ac yn Ysbryd, yn union. So, mae'r rhaid rhaid y ddau. So, ti'n meddwl wedyn... Mae rhaid ariannu y gwasanaeth dwywaith i wneud yn Gymraeg i wneud yn Saesneg. Bydd i just yn y gwyll, like 24 hours a day. Murder fucking dramas wedi wneud dwywaith. Scandinoise. Double amount of murders. Walter presents Kill More People. Sorry, oedd hwnna'n bach o ddeud. Tan i'r lad disgu mewn i'r môr. Guys. A bydd Boris Bridge di chwthu fyny achos bod o di adeiladu fo trwy stockpile o filiwn o dynella o explosives o'r awr fel byd. Bydd Iwerddon wedi... Ancient Celtic Burial Grounds. A bydd Iwerddon wedi cael ei rhyddhau oherwydd y ffrwydriad a fydden nhw gallu symud o lawr i Ffrainc a fydden ni yma ben yn hynna efo'r lol. Cofio, falle ddim ti, Bryn, achos oedd hwn yn thing falle 2005 o gwmpas fel pubs Caerdydd a Chymru. Oedd Brains wedi cychwyn marketing campaign lle oedden nhw wedi fel yn dwi'n gwybod beth ystod yr ha neu dwi'n ba
rhywbeth fel think positive kind of peth. Ac o gen nhw just map o Gymru, right? Oedd wedi torri off y Lloegr a wedi relocatio i'r Caribbean. Ac oedd nhw just rhoi please, unwaith eto, tweetiwch ni os da chi'n cofio'r rhaid. Mae nhw wedi serio ar fy meddwl i. Peth ydi, dwi'n sy'n gyd yn cwyno sy'n digwydd, chos sa pob yn dweud, mae'n rhy glos. O, mae'n. Mae'n rhy glos. Mae'n rhy glos. Ni'n cedi, sa'n cymryd cwpl o genedlaethau, a wedyn sa'r Cymru'n eitha hapus, cos da ni yn half-assed Cymru, eitha hapus i ffitio fewn i fel lifestyle, lle mae just rhy boeth. Mae just rhy boeth, ni just yn gallu joio gwrando ar fel cerddoriaeth Ryan a Ronnie. Mae na joc fanna. Dwi'n mynd i... Just, defnyddiwch eich dychymyg, oedd yna joc yn fanna am Ryan a Ronnie. Diana Lolly di troi mewn i Ryan a Ronnie. Diana Lolly, Ryan a Ronnie. I mean, mae hwn just fel comedy workshop, guys. Da di creu yr Diana Lollyverse. Ti'n gwybod, yes, right? Faint mor anodd bys fe? Cos oedd Forrest Gump yn 1994, right? Ac yn 1994, ddyn nhw wedi eitha managio'n pretty compelling i roed Tom Hanks fewn yn fel y footage yn our 60s, yeah? So, faint mor anodd bys efo rwan i roed fel Diana Lolly mewn episod o fel Fo a Fe, neu mewn fel, ti'n modd fel yr variety shows o Ryan i wneud. Wel, mae'n doable. Mi bys ni'n gallu neud o, ond da ni'n mynd yn ôl at budget S4C. Public service broadcaster. So maen nhw'n neud massive inquest, like, so lledd hwn i gyd o le? Wel, rhaid nhw'n cefndir tra mae Carol Parry Jones yn canu Dance with Somebody. Nhw di'r backing singers. Ond mi nathach chi episod, sorry, mae hwn yn fel deep dive Diana Lollyverse, right? Ond fi'n cofio'r episod lle oedden nhw di endio fyny yn rhaglenni teledu, a oedd hwnna'n eitha cool. Nes i enjoy hwnna. Fi'n cedi bod hwnna gret. Okay, guys, Bryn, well, sa'ch chi'n enjoy hwnna? Mae'na superheroes yn hwnna. Sy'n lyfio fa? Och, am gyfres. Anyway, guys, so, mwy am ddarlledu Cymraeg, ond falle darlledu eich clustia chi yn hytrach neu llygyd chi. Thread, nhw'n ni roi di yn y notes, thread really dda gan Lee Jones o podcast Clew Cariad, ydw i'n iawn? Clew Cariad? So podcast Cerddoriaeth Cymraeg, ddim llawer episodes di bod yn ddiweddar, ond Leesus ar Twitter, a jyst yn siarad amdan sef bod Apton wedi stopio a na i just darllen y tweet allan dweud, dwi'n siomedig gweld y fenter yma'n fethu, ond roedd Apton wastad ynglyn â chreu muriau o gwmpas cerddoriaeth Gymraeg mwyn buddiant sain. Asterisk, dwi ddim yn gwybod hynna, mae o'n dweud hynna. 100,000 o bunnau o'r Llywodraeth, 30,000 o bunnau gan sain, a gallai hwnna i gyd wedi mynd at artistiaid, a mae wedi wastraffu'n llwyr ar Apton. A mae'r thread really dda, achos mae Lee yn rhedeg record label i hun, so mae'n Gymro'n Llundain, so mae o'n ymwneud lot efo fel business, fel manager rock a rights cerddoriaeth a bethau, a mae'n thread really dda. Ond, nathon ni, dwi'n cofio ni siarad amdan lawns Apton, ar y pryd, ydyn ni ddim yn mega hyderus bod o'n mynd weithio. Unrhyw un yn torri calon? Be oedden ni'n siarad amdano ar y pryd oedd just yn un peth arall oedden ni'n gorau subscribio i, a dyna oedden ni'n deud pan oedd Britbox cael ei gyhoeddi. Ydyn ni'n di subscribio i hwn, mae'n rhywbeth arall ydyn ni'n gorau subscribio i. Ac gan fod rhan fwy o gerddoriaeth Cymraeg ar gael ar Apple Music a Spotify, wyt ti'n mynd i rei bwy o bres os ti ar un o heina. Mae'r Cymdeithas Gymraeg ar Spotify, mae'r Cymdeithas Gymraeg, the Welsh community, mae bands Cymraeg ar Spotify yn neud yn awesome. Mae rwy'n fel Ows Gwynedd, just yn fel one man A&R i band Cymraeg ar Spotify. A ti'n meddwl hefyd efo platforms fel SoundCloud a bachu a TikTok a bachu, mae yna platforms lle mae'r... TikTok. Dwi di sôn dan efo, let's just move on. Dwi'n gyd i bod wedi hitio'r wal o fel... Mae nhw di... Y pen ydi mae'r defnyddwyr i gyd ar y platforms yma, dyn nhw ddim... Fel ydyn ni ar y pryd.
ydyn nhw isio rhoi cael platform arall ag app arall. Dylsyn nhw wedi gwario 100,000 o bunna yn cael tunes Cymraeg ar TikTok i fynd lle mae'r gynulleidfa. Wel, ie, 30 second loops, os yna'n gwych. Ond, eto, oedd ti'n deud amdan Apton, cyn y raglen, cyn i ddechrau recordio, o'n i'n deud, be di Apton? Cipiwch ti nôl y llen gyda mi nawr. So, oedden ni wedi cychwyn fyny'r Skype call, mynd, o reit, Bryn, ti wedi gweld y stori Apton ma? Ac oedd Bryn, be di Apton? Ac oedd ni, ddiesto fi, what a card, ti'n ddoniol. A Bryn fa, na, gwe, be di Apton? Bryn fa, no, literally. Wirioneddol, o'n i hollol di anghofio amdano fo, o gyda'n co bod o wedi cael ei lawnsio, o gyda'n co bod ni wedi siarad amdano fo. A dwi'n meddwl, mae hynna eich adir rhyw faint amdan faint dwi'n talu sylw a poblogrwydd y platform. Mae'n rhywbeth wyt ti isio i gyfnog, ond o'n i beth yn gweld bands yn tweetio amdano fo? Dydw i ddim yn y byd music ma. Dwi'n siŵr fy'n loads o bobl yn gallu ddeithio ni beth sydd wedi digwydd, ond fel, o ti ddim yn gweld bands yn mynd, gwrandwch y signal newydd ni, gyd ar Spotify. Neu gyd ar Apton. Ti'n meddwl wedyn efo fatha, os ti'n datganoli darlledu i'r cynulliad, y pobl yma fydd yn cael yr arian gyhoeddus i lawnsio gwasanaethau yma. So... Mae Threadly yn siarad rili dda amdan cwmni fel Pist. Maen nhw'n... Mae'n sôn fan hyn, mae Pist yn gwmni dosbarthu digidol, ond maen nhw hefyd yn beth sy'n cael ei alw'n Label Services Company. Cwmni sy'n darparu is-adeiledd label recordio mawr i artistiaid a labelu llai. So dyna, di'r math o patrwm oedd i angen yn yr sy'n rock Cymraeg. Yn hytrach na waliau a subscriptions. Dwi'n lyfio gweld hwn. So hwn di'r tweet oedd rili di taro fi fel Lee yn deud, dwi'n marw eisiau gwybod pwy naeth y Llywodraeth ymgynghori cyn rhoi 100,000 o bunna i sain ar gyfer Apton. Rhaid bod nhw wedi cysylltu â phobl ac arbenigwyr o'r diwydiant cerddoriaeth ynglyn â rhagolygon hir dymor y prosiect. Mae'n rhaid! Mae Apton, dwi'n meddwl, rhywbeth fatha yn symptom o rhywbeth da ni wedi bod yn siarad amdan. Mae'n teimlo fel ers 10 blynedd bellach yr ffaith. Mae'r Llywodraeth yn taflu arian at prosiectau digidol efo ddim reswm. A mi welon ni'n Aberystwyth na nhw agor canolfan 3D. A ddyn nhw agor 3 o'r rhain yn Gymru. A pam? Do'n neb yn gwybod. Ond nath nhw bara flwyddyn a gael nhw'n gyd i lawr. Ar ôl miliynau o bres cyhoeddus cael ei wario efo ddim syniad hir dymor o be oedd nhw'n mynd i wneud a be oedd angen i wneud. A hein ydy'r pobl fydd da chi isio rhoi ffydd yn nhw i redag gwasanaeth cyhoeddus Cymraeg. Mae'r syniadau ma'n dod o lefydd positif. Dwi'n gobeithio, enghraifft, ti yn gobeithio bod fel Llywodraeth y Cynulliad wedi mynd, miliwn o siaradwyr, gwasanaeth cerddoriaeth Cymraeg. It's obvs! Ond heb, yn edrych amdano fo fel, mae hwn yn dda i'r iaith, yn edrych na, mae hwn yn business plan da, achos os nag os gen ti'r business plan o dano fo, sa'n fac o bwynt pa iaith ti'n canu yno fo. No. Os nad wyt ti'n gallu sustainio fo, o bandi, a mae just, mae Dydd Music Cymru newydd fod. Brilliant, yn gret, ond fel, mae un diwrnod o fel, yay, Music Cymru, a wedyn 364 diwrnod arall o fel, wel, dys gen i ni nyn lle chwarae, cys maen nhw'n cael awr venues ni gyd, dys gen i ni ddim support business gan bobl, so neb yn trefnu gigs, ti'n ddicio mewn bod nhw'n mynd, dyn ni'n cefnogi cerddoriaeth, drwch yna ni'n mynd. Yn hytrach na, ganwch chi gyfnogi'r bandiau yma i fynd ar stuff sydd actually ar Alexas, sydd actually ar Spotify, sydd yn integrated fewn i'n ceir ni, sydd yn integrated fewn i'n ffôns ni, yn hytrach na Apton sydd ddim yn mynd i weithio fo dim o'r stuff na gyd. So ti'n meddwl, fe yn deud, bron i dros 100,000 o bunna oedd wedi gwario ar hwnnw? Ie, a bod sain i hun wedi buddsoddi
30,000. Stats Lee ydi hein, unwaith eto, da ni hyn fact-checkio, da ni'n darllen fel yr internet yn gyffredinol. Da ni ddim yn fact-checkio. Mae o'n siwr o fod yn dallt y well na ni am yr... Dallt y dalltins, guys. Ond, ie, fel mae'n dweud, fel dis ti dweud, gwario'r arian ar... Oedd creu incubators ar gyfer bandiau, roed cysylltu nhw efo pobl yn y diwydiant sy'n gallu recordio album. A&R, so bobl sydd yn gallu cael nhw allan i gynulleidfa fwy. A fysa hynny yn datblygu'r scene ac yn creu meddylia faint a 100,000 yn gallu neud i fel Visit Wales i ddeud, reit, dewch i watch it yn bandia ni, dewch i wrando ar yn bandia ni. Festival cerddoriaeth Cymraeg. Elia, just hyrwydd o stuff sy'n digwydd yn barod fel sŵn ar steddfod. Ti'n meddwl fatha book festival yn... Heo, wow! Creu rhywbeth tebyg ar gyfer cerddoriaeth a ti'n deud i bandiau Cymraeg dowch a ro'n i 4-5 stage o gwmpas. A mae gyd yn Gymreg, ond dio ddim yn ei steddfod i. Ond dio ddim yn ei steddfod i. Achos, a ddim ti'n gwybod wedyn, ni di ddod wedyn a rhan gwahanol o'r poblogaidd i mewn, pobl ifancach a balli, dio ddim yn steddfod, so dio yn peth teulu, so a ti'n gweld fwy o cerddoriaeth gwahanol, ti'n gweld y scene rock, ti'n gweld y scene punk, electronic, beth bynnag. Mae ddigwyddiadau briliant yn digwydd drwy'r flwyddyn. Dyn nhw'n cael y sylw. Weles i, ar nodyn bach yn wahanol, dwi'n siŵr os oedd unrhyw un o'n chi wedi gweld hwn, weles i tweets diddorol iawn yn mynd allan. Oedd Gito Harry, ein friend Gito Harry, Bezies hefo Boris, wedi gwneud rhaglen ar gyfer Radio 4 ynglyn â Tryweryn. Ond oedd hon bach yn controversial, achos oedd pobl just... Oedd cynnwys, oedd, chwarae teg, SLC's y comedian, oedd hi di sgwennu yn dda iawn ynglyn â fel, oedd o just yn oeraidd o ran y ffordd oedd nhw'n trio mynegu fel mawrder beth ydi digwydd. Ac oedd rwy'n, chwarae teg, mae hyn yn mynd i swnio fel beth dwi'n cedi falla na brawd fi oedd o. Y Rhydian Edwards, mae o'n popio fewn bob hyn a hyn efo rhyw random pethau amdan ralio Elfyn Evans a insightful comments amdan marchnata Cymru. A ddod i deud, os ti'n sylwi, neu ddod i tweetio rhywun arall i deud, ti'n mynd i Werddon, mae hysbysebion visit i Werddon wastad i gyd fel, come for the crack, great Irish people, have a laugh in the pub, way! Whereas mae marchnata Cymru fel, there's nobody here. Come, visit the mountains, they're very silent. Ride your bike across our land. Come canoe in our beautiful, pristine rivers with nobody around. Maen nhw wastad yn marchnata Cymru fel, so fuck all neb yn byw yma. Pa dy bod yn dod fan hyn? Come to Morrison's, yeah, we got buy 3 for 2 on Jaffa cakes. Great. Come to Morrison's, have a chat with lush staff. Fe pam, ti'n ma, os ti'n dod fewn yn deud, Bryn hawn da, bydd bobl Morrison's fe. Iawn, all right. Are you on holidays? Mae beth ti'n edrych yn wir. I mean, sa ti'n gallu dangos fatha bandia mewn tu tafarn, nightlife. Lle mae'r ffacin nosweithiau lawen, guys. 10,000 o bunne, just i wneud nosweithiau lawen mewn llefydd random. Dyna di pethau. Fysa chdi'n reid nos o'n lawen ymlaen i tourist, fysa nhw'n fucking laughter. Fucking lyfio fo! Jesus Christ, ti'n gallu mynd i Lanzarote a mae gen nhw Wild West nights? Dwi ddim yn siŵr beth mae'r... Beth ydy, ti'n gweld fatha Ceilis yn yr Alban, ti'n gweld i'r crack yn dilyn ac yn Iwerddon. A fysa ni'n gallu neud hynny hefyd, ond da ni'n gwario'r pres ar stwff sydd ddim really efo... Beautiful drone shots o anialwch. Beautiful anialwch. Drone shots hyfryd, top down, gorgeousness. A bydd yna fo, Luke Evans, from Llanbradach. Ond... Peth gweitha ydy, mae'r drone shot na wedi costio cymaint a herio helicopter hefyd. Dwi'n costio cymaint a budget Apton. Am ryw reswm. Ta neb yn gwybod pam, ond ta neb yn gofyn pam chwaith. Mae hwn i gyd, unwaith eto,
bach yn ormod I ni sortio allan ar yr haclediad. Ond... It's all gone shit. Just... Fel oeddech chdi'n deud, dwi'n siŵr oeddech... Fath oeddech chdi'n deud, mae'r pobl sydd tu ôl iddo mwy na thebyg efo'i calon yn y lle iawn. Cant. Isio neud yn reit. Really isio fo, weithio a falle, ond os wyt ti'n sefyll yn ôl edrych ar y gwirionedd yn efo, dod beth mynd I weithio nag oedd? Na, Wan te, dwi yn super gullible a mi na I roed pres I lot o bethau dwi ddim yn meddwl sy'n mynd I weithio achos bod fi fel, dyle hwn, dwi eisiau cefnogi hwn. Ond oedd hwn yn rhywbeth nas I just fel, as I granda. Dwi'n hyd yn oed yn gwrando Rhys Meirion gymaint o hynna. So fel... Yn amlwg, nes I No offence, Rhys Meirion. Yn amlwg, nes I anghofio amdano fo. Ti dal yn talu amdano fo, fas beth I chdi, Bryn. Y Bryn fel, so, gym membership sorted. Be di hwn? Apton, beth yw hwn? Apton. Rhyw app sydd yn rhoi fel enw Cymraeg I ti, fel newydd bob mis, fel Bryn app. Tony, that's me. Okay, great. So, da ni di sortio hwnna. Bys ni di roi 10,000 o bunnau iddyn ni I wneud Visit Wales. Bys fo'n gret. Ond os ydych chi'n deud 10,000... Lle fysa'r pres na di gallu mynd? 100,000, dim 10,000. Fysa'r 100,000 na di gallu dalu am rehearsal studios I bandia dros Cymru am tua 10 blynedd, mae'n siwr. So fod I gallu subsidisio lot o digwyddiadau lleol? Talu am trwyddedau a swiriant ar gyfer lleoliadau. Venues bach? Ia. Unwaith eto, dwi'n gwybod ni'n sôn am Storm Dennis fel Clwb y Bont yn Pontypridd, absolutely hoelen wyth o fel gigs, digwyddiadau Cymraeg yn y cymoedd. Mae'n rhaid I cael lawr y Gaerdydd o ddiweddar do? Wel, goody hw di cael ei fucking bulldoze. Not the Gaerdydd! Yes. Bod I bulldoze efo? A Thai House? Fucking Thai House. Anyway, guys. Dwi'n rhaid yna flats. Flat, siwr o fod. Flat students. A fydden nhw'n newid nhw I fod yn hotels cyn bo hir. Ti'n angen siarad am hwn wan. Gwni siarad amdan Bristol Robotics. Autonomous pods, which could be used to provide mass driverless transport, will be tested on the public for the first time on Tuesday. Wan ti'n deud hynna, could be tested on the public. Ydy hwn literally fel, sef o fanna. Mae'r singularity. Mae Bristol Robotics yn mynd ddreifio hwn tuag at y ti a checio ydy o'n gallu ffigro bod ti'n berson neu'n lamppost. Mae'n ddrwg gen I chi ddeud. Ddrwg gen I ddeud I chi. Ac am 12 munud wedi 9 ar yr 18th of Feb, mae'r singularity wedi digwydd, mae'r computers wedi cymryd drosodd, a mae dyddiau dynol rhyw wedi dod I ben. Wel, dwi'n mynd i roi shot o limoncello yn y 0% pill yn bach yr non-alcoholic cwrw ma. Dwi'n lyfio'r ffaith, right? So mae hwn yn stori, yes, dwi'n siŵr so ti di rhoi dy fyny. Sky News story, great. Skynet, Sky News, same. The vehicles are being trialled by Bristol Robotics. Mae'n weles I hwnna a mynd, Boston Dynamics. So, unrhywun sydd ddim yn gwybod am Boston Dynamics, right? Ti'n gwybod fel y fideos na sy'n dod nôl I ti fel breuddwydion weithiau? Mae'n horrendous, ni. A so maen nhw'n creu fel military robots. A Reis I chi mynd fyny grisiag ac o'r drysa, falle. Maen nhw'n symud mewn ffordd insect-like iawn, ond fel insects ffoc o flin. A mae'n actually, dwi'n gallu teimlo fo rwan. Ti'n fel y teimlad fel bach yn tense na, kind of mildly panic attacky. Pan ti'n Glas arall o limoncello, ddod ti'n iawn. Cynelding. So googlech, cerch edrych ar fideos o Boston Dynamics. Mae gen ti just lot o fideos o bobl efo hockey sticks yn trio malu y robots ma. A mae nhw'n cwffio nôl. Just methu. A wan, mae nhw fel bombs, a mae nhw fel... I don't like it. Dwi wedi bod yn chwarae lot o Breath of the Wild yn ddiweddar. Well, actually, mae fi'n chwarae lot o Breath of the Wild. A mae na beasts yn hwnna o'r enw The Guardians. A mae nhw'n anhygoel. A mae nhw'n basically fel octopuses sydd yn symud ar y ddeiar. A mae nhw'n symud fel Boston Dynamics robots. Ond mae nhw hefyd yn really anifeilaidd. A mae mab fi'n saith. A dylwn ni probably ddim gadlen efo chwarae fo. Dyna gyd, that's okay.
Wel, so, ma nhw wedi datblygu pethau fatha drones sydd yn debyg i fatha'r man-hacks o Half-Life 2 sy'n gallu mynd trwy... Ti'n rhaid y rhwydau i fyny i nadur nhw'n gallu hedfan a maen nhw'n gallu gweithio allan y ffordd o mynd o gwmpas nhw. Maen nhw di... Ie, mae'n... Piss off sy'n ni. Maen nhw yn... Maen nhw wedi gweithio allan sydd wedi gwneud fatha rhyw geffil robotic sy'n gallu dringo grisia ac agor drysa. Mae gen nhw fatha rhyw panther maen nhw wedi adeiladu sydd yn gallu redag fatha dwi'n i be. Mae lot o'n nhw fatha robots Taswn ni wedi bod digon clyfar i gael y soundboard ma i weithio. Cos dyna beth da ni angen yn y bennod nesaf. Okay, soundboard. Dwi yn mynd i gael clip o Jeff Goldblum yn dweud nath nhw treulio gymaint amser yn meddwl os nhw'n gallu neud o, dos nhw ddim to checio os dylen nhw'n neud o. Wan te, ti'n edrych ar yr ti'n siarad efo gwyddonwyr, ti'n siarad efo physicist, does neb yn poeni am AI yn cymryd drosodd o ran bobl sydd yn fel gwybod am stuff. Maen nhw'n dweud na, mae robots essentially maen nhw'n gallu cyrraedd up to a point a wedyn maen nhw just yn stupid. Maen nhw fel toddlers, massive cri, ond toddlers. Ond maen nhw wedi cyrraedd stage toddlers rwan fydda ein hanner cant fydda nhw'n teenagers. A maen nhw rhywbeth sydd yn a mae rhywun sydd wedi gwario amser efo toddlers yn gwybod faint mor cry a destructive maen nhw'n gallu bod. So gadwch ni flasio chi nôl i stori Bryn o Nadolig. Dwi'n mwyn cofio sy'n ni siarad am hon ar y sioe. Dwi'n gwybod, ond ddari neffiw bach fi, ddari o symud yr presenta dolyg o law grisia fyny i lofto dros nos heb i neb sylweddoli. A dwi'n mynd ei rhwygoch, mae rhwygo'n swnio rhy a sedet i... Annihilate. Ie, ond os chi'n dychmygu bod yna rhyw anifal wedi brathu mewn a wedi just tynnu bob dim i bob man. Dyna di'r lefel o ddod i wneud i'r boxing. So Boston Dynamics, toddler, Nadolig, anrhegion, geiriau. Ond peth ydy, ti'n meddwl efo'r ceir ma hwn, so wyl eisiau rhywbeth weddol diddorol heddiw o car oedd yn cael ei rentio trwy app ac oedd y cwpl wedi rentio fo wedi trygyrru fo'i ganol neilla a oedd wedi colli cysylltiad 3G fo a wedyn oedd y car jyst i cael lawr. Great. So ti'n meddwl wedyn mae hynna'n racist i bawb yn Gymru. Ond na 5G'n dod. So ti'n meddwl gyda ni black spots anferthol mae Powys ydi enw un yn nhw. The whole o Powys. Ie, na just Powys. Y sir yn gyfan gwbl. A ti'n meddwl wedyn, so gyn ti'r autonomous ceir ma. Gawn ni wneud sci-fi o fel Powys ydy'r unig lle pan mae'r Skynet y Singularity'n digwydd, right? Mae pawb jyst yn symud i Llanfa Creinion. Fydden ni'n yr ogof o dan fydden ni yn yr Electric Mountain yn y Wyddfa just yn trio cuddiad o'r Skynet. Oh, exciting! Dwi wedi sôn am hyn o blaen ar y sioe. Mae yna gymaint o sci-fi Cymraeg really rhesymol a rhad. Yn yr Afterparty atgoffwch fi, sôn am fel future fiction Cymraeg, Llyfr Glas Nebo live, guys. Cool, yeah. Great. Ond, fel dyd... mi nath... Sorry, Bryn. Gwn. So mi nath Iestyn just neud o fewn fanna yn deud bod 5G yn dod, a mae gyn dod i Fangor, obviously Iestyn. Ti sydd roi hwn fewn yn 4 million boost for 5G research in Wales. Ie, nath ni fethu'r stori yma oherwydd fod dwi'n bod pam nath am byblo i fyny gyda ni, ond mae hwn breuodd dyddiad hwn da mis Hydref flwyddyn dwytha o beth fel ond ie, mae y prifysgol di cael pres i edrych fewn i
5G, ond be sydd ddim yn y stori ma, ac rhywbeth ddod allan yn eitha ddiweddar, a dwi wedi chwilio ar we amdano fo, ond un o ffrindiau fi nath eitha fi oedd wedi bod mewn cynhadledd a di clywed fod 5G, mae'r fiber network yn dod ar hyd yr A55 ac wedyn dod i fewn i Bangor a wedyn lawr i Gaernarfon ac mae hynna gyd i cael ei sortio, ond ar hyd yr A55 yr holl ffordd, maen nhw'n reid y 5G modems ma, so maen nhw'n mynd i fod yr un o'r llefydd cynta yng Nghymru i gael 5G ac yn mynd holl ffordd wrth gwrs i Caergybi yn barod ar gyfer offshoot i autonomous cars a stwff fel oherwydd mae pawb sydd yn creu'r ceir ma yn deud, wel, mae'n mynd i fod yn gorfod i bynnu ar 5G network i gyd i siarad efo'i gilydd yn y pen draw. Oherwydd, mond hyn a hyn ti'n gallu gwneud efo, mae'n dda iawn fod y ceir i gyd efo sensors mawr mae i gyd rownd yn nhw, ond os dyn nhw i gyd di connectio i'r rhwydraeth 5G a maen nhw i gyd yn siarad efo'i gilydd ar y rhwydraeth yna, mae o'n galluogi nhw i gyd siarad efo'i gilydd lot yn haws na just asesu i gilydd a pob un car yn gweithio fatha bren unigol a maen nhw'n gallu fod yn bren mawr fatha Skynet great ond dos o fawr o newyddion di dod i fewn amdan do'n i methu ffindio dim report o'r y cynhadledd ma lle oedden nhw'n siarad amdan hyn ond edrych fewn i'r be mae'r Prifysgol Bangor di gael mae'n odd iawn i fi fod nhw wedi cael y pres yma i gyd i edrych fewn i 5G pan mae'r y Llywodraeth yn dadla rwan dwi'n cofio be ydyn nhw wedi gytuno ydy Huawei yn dod i fewn a reid y rhwydraeth i fewn wel maen nhw wedi gwneud y penderfyniad bod Huawei am bod yn helpu adeiladu elfennau sydd ddim yn rhan o'r rhwydwaith craidd. Ond eto mae hynny hefyd illa bach o bech yn amheus hefyd, chys illa sgyn nhw'n migrasgon cefn i gallu rhoi i fyny efo be mae'r Americanwyr yn dweud iddyn nhw. So, could go either way ar y funud. Oedd y peth mae'r Prifysgol Bangor yn edrych fewn i oherwydd fod yr fiber network yn dod lawr yr A55 ydy tapio fewn i'r fiber network na a wedyn branch off hwnna efo yr polion 5G neu be bynnag a wedyn i fewn i Bangor a Gaernarfon a stwff sydd a wedyn ond sut be di'r ffordd gorau i wneud hynna ond o'n i'n gan fod hwn di dod allan mis Hydref o'n i'n meddwl bod nhw wedi sortio stwff fel allan lot ynghynt cyn am fod mae 5G di dechrau mynd allan trwy Manchester a Gaerdydd mae EPL lefydd i chyd ar y barod ydyn union ydy hyn yn galluogi nhw i spredio 5G drwy Cymru yn haws na y traffarth maen nhw wedi cael efo hyd yn oed cael 3G a 4G gobeithio bod o dyna di un o'r pethau i fod efo 5G di bod yn hawddach i adeiladu rydweithiau sydd ddim yn ddibynnol ar cysylltiadau calad so ia maen nhw'n gallu rhoi y masts a creu fatha mesh networks a maen nhw'n gallu symud y data yn hawddach heb gorfod poeni cymaint amdan yr ffaith na sgyn nhw'n y cyledwedd i symud hwn i gyd mae bres werth chweil so as mae'n dod ar rhywbeth os mae'n darganfod rhywbeth da a mae'n dod yn gallu neud yr hawddach i ddod ar rwydwaith mae'n Gymru gret, ffantastig o diwedd byddai mond yn dechrau cynhyrfu pan mae o literally yn cyrraedd Machynllath bydd o'n normal wedyn a'r peth ydi hefyd ydi chys o gyn nhw policy dwi'n meddwl dal gyn y policy yr policy wedi cael mae gyn nhw broadband 2.5 meg i bob tŷ erbyn rhy bynnag a mae o barod yn wirioneddol o wael o cyflymdra beth bynnag dychmyga trio redag Netflix 4K drost
cysylltiad 2.5 meg. Siwr, fydda ti'n buffro am weddill dy oes. Wel, fel, mae gennau dal ffrindiau sydd yn goffo talu, ddim hyd yn oed, dydy'r roll-out BT arferol ddim wedi cyrraedd nhw. Ia. A mae hwnna'n really siomedig. A'r peth i feddwl ydy, mae mynd am rwydwaith 5G ydy'r ffordd i wneud. A hefyd roed y coledwedd ar adnodda yn ei lle wan i adeiladu beth sy'n mynd i ddod ar ôl 5G, to the 6G a 7G. So, fel Iestyn yn dweud, yr pwyntiau pwysig ar gyfer yr trunks ar gyfer yr fiber i cario'r data i gyd. So os ti'n roed uwchraddio'r A55 wan, lle bod ti'n neud twll sy'n 5 troedfedd i cario'r fiber i gyd, na fod dwll 10 troedfedd, so ti'n cario dwywaith y fiber yna. So bod yn hawddach i ti dod wedyn mewn blwyddyn, a lle bod ti'n gorau tyrchu'r lôn i gyd i fyny i ailosod pethau, mae gen ti'r spes yna'n barod i gallu roed y fiber ti angen i dim ond cenedlaeth nesaf, ond cenedlaeth wedyn ar ôl hynna. So da ni'n meddwl, greit bod chi wedi cael o, falle bach yn hwyr i fod yn ymchwilio 5G pan mae'n kind of di cyrraedd, ond, greit. Ond os, oherwydd be oedden nhw'n sôn, ti'n gofio ni'n sôn o blwyddyn dwytha rhywbryd, fod mae 5G fod y be-all and end-all, a fod ti'n lle adeiladu ar ben hwnnw i mynd yn gyflymach a cyflymach oherwydd y ffordd mae wedi cael ei strwythuro. So eich fod y gwaith ymchwil maen nhw'n neud i fewn iddo fo yn mynd i alluogi iddo fod yn gyflymach ag yn fwy rhwydd i gael i llefydd sy'n anodd i gael at rwan a fod o'n mynd yn bellach oherwydd mae o'n ar y funud mae'r mastia 5G dyn nhw'n darlledu'n bell iawn na di. Doeddech chdi'n edrych fewn i gael 5G fatha broadband i'r tŷ, Bryn? Oedd o'n quite yn cyrraedd tŷ fi, apparently. So, a hwnna, a eto, fel ydy'r hwnna fydd y dyfodol, yr syniad na fydda ni'n really defnyddio laptops a computers ar desgia. Hein fydd mae fydd y ffôns, y tablets a bach i heina fydd, a'r IoT devices, heina fydd nhw, fydd y hub yn y tŷ sy'n cysylltu y rwydwaith ac yn creu... Ti'n edrych ar hwn wan? Overview, gwybodaeth am 5G. Like 5G can support up to 1 million devices per square kilometre, while 4G supports only up to 100,000 devices per square kilometre. So mae hwn yn golygu maes y steddfod sorted. Ti'n rhaid i'n mast... Wel, pan mae si... pryd o'n i da? Yn Llundain ta Manchester o'n i'n dipyn tan ar blwyddyn yn ôl. Ac o'n i'n methu coelio faint o wael oedd cysylltu i'r we. O'n i'n meddwl, beth i awl sy'n mynd ymlaen? O'n i'n ail dechrau'r ffôn, ail dechrau trio'r bwti fo. Ond y gymaint o bobl oedd arno fo, oedd yn methu cwpio. Ac yn meddwl, waw, dwi'n mor lwcus i'ch byw So dwi'n mynd o fama i gwaith bora mae'n daith o ryw 3-4 milltir o 3 milltir 3 milltir mae o'n mynd o 4G i ddim byd i 3G i 4G i 3G i ddim byd Edge dim Edge, dwi'n gweld Edge as ipyn ond wedyn ôl i 4G a wedyn dwi'n mynd dan ddiar wedyn a ti'n meddwl mae'n bach yn weird ddylen ni'n gallu cael 4G yr holl ffordd ond ie fel ti'n dweud mae gen ti mae'n dre o bobl o 9 miliwn a bron 10 miliwn o bobl a ti'n meddwl so mae gen I wan just o lle dwi'n eista wan dwi'n gallu gweld 5 device sydd efo IP just ti di hwnna so ti'n meddwl wel ti'n bob 1 kilometr sgwar ti'n angen 5G ti'n angen wedyn meddwl beth sy'n mynd i'n dod nesa a mae hynny ti'n dechrau meddwl wan amdan hynna chos dyna di pwrpas y llywodraeth ydy meddwl di beth sy'n dod nesa beth sy'n dod wedyn a trio strwythuro pethau a maen nhw'n mynd i neud hynna ym Mangor wel bob lwc nhw dwi'n dweud Wel, da ni'n dod fyny am awr rwan, hogia. Dwi'n credu bod hi'n hen bryd i ni neidio drosodd
Mae'r Afterparty. Diddle-doo, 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 diddle-doo. Croeso. Alo. Noswaitha a chroeso i yr Afterparty. Mewn. Ie. Gradewch yn astyd, neu ddweud hyn. Dweda fi hyn. Unwaith. That's it. Ydyn, mae'r Afterparty, so ni'n cael awr o deep dives. Athronyddol. Rwan, ni'n mynd i gael awr arall o fel... shallow end dives athronyddol. Mae gen i loads yn Afterparty. Oh boy. Ie, mae'n 1.1 metr a fel dyle ti ddim bomio yn efo. A definitely ddim heavy petting. A mae'r lifeguard y chwil gaib. Y lifeguard, cabiast. Mae'n just yna achos nath o ddim gael fewn i fod yn swog yn Glanllyn. Yep. Right, hwnna di'r pill yn back o 0%, which dwi rwan yn mynd i'r shot o limoncello yn efo. Okay, guys, keep it going. Da ni'n clasu yma yn yr Haclediad. Dwi yn hollol ymwybodol i bawb sy'n gwrando, dwi yn hollol ymwybodol bod fel mae'r booze yn dod allan yn amlwg iawn yn y podlediad yma, a dwi ddim eisiau gwneud hwnna'n issue. Unwaith da chi'n skipio dros yr agenda, na i siarad amdano fo lot. Ond mae hwn fel social i ni'n tri, da ni byth actually wedi cwrdd. Na. Rioed. Dwi actually efo ddim syniad beth mae Iestyn y Sioned yn edrych fel. So mae hwn fel noson, mae fel quiz night lawr y Grange yma ar hyn o bryd, yma. Ond llai o drefn yn efo. O ie, 100%. Mae'n eitha fighty lawr y Grange, anyway. So, mae'r Afterparty yn edrych yn masif. Mae Afterparty notes fi'n fwy na fel normal party, pre-party notes fi. Yep. Mae hi yn masif. Mae ffilms Studio Ghibli ar Netflix sydd yn #1 stori fwyaf y mis yma. Picard, arbennig. Llyfr Glas Nebo live. Whoop whoop. Da ni'n hyd yn oed wedi siarad am Star Wars achos o Bryn heb weld o, rwan mod i weld o, a mae o di gweld Birds of Prey, which dwi heb, a dwi really isio. So, boys, dwch chi eich stwff chi, ond dyna'r stwff fi, which dwi'n mynd i deud. Good. Dwi'n licio restr yna. Let's do it. Studio Ghibli films, come on, guys. Gwych, mae o'n ffantastig. Rei gorau i ddechrau gwylio, os da chi heb. Ie. Fyswn ni'n deud, fy newis i os gynnach chi blant, ifanc, fyswn ni'n deud My Neighbour Totoro. Mae hwnna'n lyflu o ffilm i wylio. Eitha trist yn y canol, ond... Ydy, ond dyna beth sy'n briliant, right? Dwi wedi bod yn gwachod rhain i gyd, so dwi wedi bod yn mynd hefo'r plant. Right, da chi eisiau gwachod rhain? Mae Japaneeg neu Saesneg? Saesneg, mam, wrth gwrs. Sy'n digon teg. Achos nes i fforsio nhw i watch nhw gyd Japanese pan maen nhw'n fach. So ni fel, da chi'n mynd deall Saesneg anyway. Gyn i watch the subs and dubs efo mam. Yeah. Mae rhain yn briliant. Mae bob nos Sadwrn yn noson Ghibli yn ti ni rwan. Tro cyntaf ni wylio Castle in the Sky, sydd yn rhannol wedi'w osod yng Nghymoedd De Cymru. Nes i weld hwnna tro cyntaf pan o'n i'n ifanc iawn. Ie. Pan o'n ddechan. Dwi'n lyfio fo. Ond mae'r celf yn freaky aff. Unwaith eto, os ti'n gwachod, os ti'n chwarae Breath of the Wild, mae'r gymaint o'r... Mae'n mab i'n gweld gymaint o crossovers rhwng fel, a mae'n dod i nabod fel style, animation Japanese. A hefyd mae'n dod yn dangos fatha y dylanwada o lle mae games fatha Cold War wedi cymryd o dod. Mae nhw'n mor brydwerth. Mae'r celf yn anhygol. Mae'r stories Ghibli, so dyna lle ni'n mynd efo hwn. Yn gwachod rhywun efo plant bach, so 7 o 5 di roi fi. Mae gwachod Castle in the Sky,
Ciki'r wrach, fel da ni'n licio gael hi. Totoro. Achos mae lleici sy'n 5 yn ffricio allan, mae'n dweud, mae hwn really scary. Ac o'n i'n gofio esbonio, dyw hwn ddim fel Disney films. Yn Disney films, mae pob beth yn eitha soft, a dyw ddim fel y byd go iawn. Wyt ti'n cael dychryn weithio yn pethau go iawn? O, ynddo, dwi yn. A ti'n mae rhai pethau yn gallu bod yn scary, yn dydyn nhw lleics. Fel yn y byd go iawn, wyt ti ofn cwn, ti ofn pethau felly. Ac ydi fel, wel, mae'r ffilm yn trio dangos profiad go iawn i ti. Cos mae Kiki yn cael dychryn, mae yn teimlo really dri. Mae Ciki'r wrach, right? Kiki's Delivery Service. Mae hwnna gymaint o fel thing o fel mynd allan dim bwys os wyt ti'n 13 yn wrach. Mae o fel y teimlad o'n fynd allan ar ben dy hun. A ti yn mynd i fynd yn drist. Mae hi'n cael fel iselder, mae'n cael salo. A mae Castle in the Sky, mae robots yn Castle in the Sky yn aros efo fi. Dwi'n cofio gweld nhw tro cyntaf blynyddoedd yn ôl, a maen nhw'n aros efo ti. A maen nhw'n cael gymaint o emotion fewn i un o'r robots na. A ti'n cwrdd o am... A nes i cymryd yr amser. Ti'n cael 4 munud ar sgrin. Ti'n gweld yr animation maen nhw'n neud ar gallu sgyn nhw i cael... Yn yr 80au di hwn. A mae'n gymaint o gymeriad o fiewn yr animation. A ti'n meddwl, mae'n mor syml ond hefyd mae'n gymaint o ddymder iddo fo. A mae'n just yn mor brydferth i edrych ar a mae stori. Un peth swn i yn awgrymu ydy i... Sorry, Bryn, ddim eisiau torri'r draws. Ydy i bobl i wrando ar y podlediad Ghibli o Tech. Dwi'n siŵr bod ni wedi siarad am Ghibli o Tech o blaen, ond mae hwnna'n really dda. Mae hwnna un o'r rhai sy'n dod yn sgil. So 2 person sy'n gweithio i Film 4. Mae gen i big perch i Film 4. Mae nhw'n rhan o Team A Little White Lies film podcast. Jake Cunningham dwi ddim yn cofio beth i'n llall, ond mae un o'n nhw wedi gweld Ghiblis i gyd, mae'r llall yn gweld nhw wrth i'r gyfres fynd yn ei mlaen, so ti eisiau bach mwy o deep dive mewn i'r ffilms na, chos ti'n meddwl pwy wedi rhoi fi mae'n hwnna, oedd Griff, ffrind personol, ond ddim really, ffrind Twitter, Griff Rhys, oedd o'n tweetio'n deud, y podlediad mwy, neu mewn cyfweliad o deud, y podlediad mewn gwrando arno fwyaf ar cyfnod yna, Ghibli o Tech. A maen nhw jyst yn mynd ati drwy, achos... A pen ti'n mynd i fethu cymaint yn gwylio fo. A ti'n gweld beth gwahanol bob tro ti'n ail-wylio nhw. Dydy o ddim yn surprise i wrandawyr bod fi bach yn obsessed efo Japan a pob beth amdan Japan, a ers pan o'n i yn fy arddegau... Ti'n rhywbeth i sôn amdano fo? Ti'n rhywbeth? Ni'n gwrando nôl ar podlediadau ni, a mae'na fel, dwi'n eitha hyder ys bod fi treulio 2 awr yn cyfan yn siarad amdan Craig Mod just yn cerdded rhwng Japan. A dwi'n trio unwaith eto rwan, trio dysgu'r iaith. Dwi ddim yn dda iawn arno fo. Mae just yr wyddor, llai gyrraedd fyny at pwynt, a wedyn mae pob beth yn dechrau edrych yn peth i fi, so dwi angen neud bach mwy o waith o'r hwnna. Di Duolingo ddim yn helpu, guys. Ond mae just gwrando ar llif, mae clywed nhw yn yr iaith wreiddiol, a dyna beth sy'n mor greit am y stwff Netflix. Gen ti ddewis anhygoel, lle gael nhw'n Ffrangeg efo is-deitle, lle gael y dubs pwylaidd, lle gael dubs American, mae'n greit. Dwi'n dach bod un y ddau yn nhw wedi cael ei addasu lawr chydig bach mor reich hefyd, ond o ran be? O, fatha, mae'na rei rhanna, mae'r ffilm wedi cael ei... Mae'na scenes wedi cael ei tynnu allan, wedi cael ei wneud o chydig bach am fyrrach. Beth dwi'n dweud o Totoro, mae un o'r scenes wedi cael ei wneud yn fyrrach o fymryn bach i erioed, ond maen nhw'n mwy na lai. Be maen nhw'n torri allan te? Mae hwn yn ailaw, dwi wedi clywed hwn. Nawn ni ymchwil. Ond dwi ar ddallt, ac am i treffindio fo sydyn. Achos mae cenna i dodgy AF DVDs oedd yng ngŵr anwyl yn gwybod, chwarae teg, o'n i'n gwybod bod o'n keeper pam nath fel ar ôl rhyw blwyddyn neu 2 fynd allan am y gilydd, nath o prynu box set o Ghibli films i fi o Malaysia. I gyd yn fel super dodgy, ond mae gennau nhw gyd. Nice. So dylen ni checio hwnna. Dwi'n mynd gwybod sut i'n neud search o fewn chat. Ond fel dwi'n dag, mae un o'r tameidia bach yn Totoro wedi cael ei wneud yn fyrrach fymryd llia.
Ond mae'r ffilmiau mwy na lai yn gyfan. Fel maen nhw'n fod. Fel maen nhw'n fod. Ond peth ydi hefyd ydi, dwi'n mor reidrwydd yn beio nhw, neu rhywbeth bach o editio. A'r peth ydi hefyd, mae'n agor llgada pobl i gwaith anhygol. Just y celf. Yeah. Mae Hayao Miyazaki yn nabod i stwffo, ond beth sy'n greit ydi pan ti'n edrych ar fel cyfarwyddwr arall sydd yn Studio Ghibli yr enw Isao Takahata. A mae gwaith Takahata lot mwy... Mae Hayao Miyazaki yn technical drawing really lliwgar, a wedyn mae stuff Takahata yn fwy fel watercolour sydd yn inferio pethau. Mae'r celf yn ei hynna. Mae yna un sydd fyny ar Netflix rwan. Oh my god, o'n i'n mynd i ddeud, mae Ocean Waves yna, dwi dal a gwylio hwnna, mae hwnna'n un, nath byth cael ei roed allan ar DVDs hwnna, ond... Only Yesterday? Only Yesterday, diolch yn fawr, So mae hwnna yn lot mwy o ffilm oedolion, mae'n ffilm... Mae'n rili ddiddorol, cos mae di gosod yn... Dwi'n cynnig 89 ddoth allan, a mae amdan merch yn ei egeiniau hwyr yn trio ffigro allan lle mae hi'n ffitio fewn. Mae'n gweithio mewn swyddfa yn... Office, Japan, rigorous, a wedyn bob ha mae'n mynd allan i'r wlad i fel just ffarmio am ha, achos bo hi just eisiau teimlo'n rhan, a bo hi wedi cael ei magu yn Tokyo i roed wedi teimlo hynna. Ond mae'n cael flashbacks i phlentyndod yn y 60au. Fi'n edrych ar hwn, a mae hon rhan oedran a mam fi, so dwi'n edrych ar fel, so mae plentyndod hi yn Japan yn y 60au, yr un cyfnod a mam, so yr un oedran a mam fi rwan, so mae stuff Takahata gymaint mwy haniaetho fel atgofion. O'n i'n gwachod o fy mhlant, a chwarae teg, nath nhw ddod fewn fel hanner ffordd trwad, ac o'n i'n gwachod o'n Japanese, a nhw fel, lle di roed o'n Saesneg, a nhw'n wylio fo fi. A nath ni'n gyd fynd yn eitha swept up yn efo, yn emotion erbyn y diwedd, bod nhw yn cael sos ar y diwedd. A hyn ydy'r peth efo'r deu stori da, mae'n tynnu ti fewn iddo fo, ti'n poeni am y cymeriadau, ti'n gallu... ti'n teimlo dris dros nhw, ti'n teimlo'n hapus dros nhw. Dydyn nhw ddim yn ffilms plant? Hyd yn oed yr rhai Miyazaki? Na. Chos beth ti'n edrych ar Totoro, ti'n edrych ar un o'r pobl sydd wedi gwneud fatha analysis anna fo, a mynd o'n amma bod y plant di marw. No, reit. Mae'n darllen braidd. O'n i'n sicr, darllen lot mewn iddo fo, eich bach gormod mewn iddo fo, ond eto, Yr analysis, ie. Mi ti'n gallu neud stwff fel efo fo, ti'n gallu mynd yn hynod o storytelling asiaeth, dwi'n ffilm hyn, achos mae yna, unwaith eto fel ni'n siarad amdano efo YouView, mae yna wave o fel ffilms Korean ar gael ar ffilm 4 rwan, ar ôl i Parasite neu Cystal. Mae storytelling nhw gymaint mwy subtle. Chi di watch Parasite? Na, ddo. Mae'n dod i galeri mewn rhywbeth efnos. Ddown ni nôl i honna te. Nes i watched honna. A dwi'n credu bod fi angen gwylio fo eto. Cos oedd o'n good. A oedd o'n really deud rhywbeth. A mae di aros hefo fi. Ond dio ddim... Pa dweud gorma oherwydd mae'n... dio ddim wedi... Dwi'n eisiau gwybod byd amdano fo. Dwi'n wedi gweld y trailer. Na, mae hynna'n gret. Nath o ddim chwythu mind fi fel old boy neu rhywbeth, ti'n ma? Nath o ddim chwythu literally brain fi allan fel Train to Busan neu rhywbeth fel. Ti'n fel, mae'n... So, great movie. Ti'n newid o Snowpiercer, mind. Na Snowpiercer chwythu fy meddwl bach i. Fi heb di gweld hwnna eto. Mae hwnna'r ffilm ffo? Ti'n newid atgoffa fi. So, oedd yr Independent Film Spirit Awards. O, ie. Eitha diweddar. Ac oedd Aubrey Plaza yn cyflwyno'r peth. Mae hi wych o actor. Oedd hi oedd April ar Parks and Recreation. Mwch ddim wedi dweud Turtles hwnna. Ie. Ond na ddyn ni... Ddyn ni hi dweud... Oedd hi dweud bod... visibility LGBT a falle wedi bod lot fwy yn y ffilmiau annibynnol ddiweddar. Ond hi'n dweud, oedd hi eisiau dathlu
moments hoiw yn ffilmiau eraill oedd wedi bod allan blwyddyn yma. So mae'n dod ar cor yr LGBT choir Los Angeles allan, a maen nhw'n canu ac yn dangos clips o gwahanol moments hoiw o gwahanol ffilms wedi bod yn ystod y flwyddyn. A maen nhw'n cyrraedd tama, maen nhw'n sôn amdan Parasite, a maen nhw'n mynd trwy hyn I gyd. A wedyn maen nhw'n cyrraedd ffilm efo Laura Dern yn efo. A maen nhw'n dod I elfen lle mae Laura Dern kicking her feet upon the couch, Laura Dern ordering a kale salad. A maen nhw'n mynd trwy'r dair y dri o hein, a wedyn y diwedd, maen nhw'n mynd Laura Dern, Laura Dern. A maen nhw'n canu Laura Dern drosodd a drosodd. A mae Laura Dern yn y gynulleidfa a mynd, be ffwc sy'n mynd ymlaen. Mae hwn yn awesome, ond be ffwc sy'n mynd ymlaen. A mae gantoriaeth arall yn dod allan ac yn canu drost yn nhw, a mae pob... Mae hwnnw fatha rhyw gospel number anferthol just yn deud Laura Dern trwy'r amser. A mae o'n... Ar ôl gwylio Marriage Story, yeah. Fi'n gwybod os da chi wedi gwasio Marriage Story, unwaith eto. Ydy o werth I weld? Ydy, mae o. Oce, so, dau perfformiad o actio gore dwi wedi gweld yn y 12 mis diwetha, a nes I weld nhw fewn musicalydd, oedd Scarlett Johansson / Adam Driver yn Marriage Story, a Tara Bethan yn Llyfr Glas Nebo live. So, lot o'r clips o'n dangos o Marriage Story. Just Laura Dern yn bod yn grac ac yn brilliant ydi hwnna. Ac mae'r cymuned efo yn oddoli Laura Dern beth bynnag, chos mae hi yn awesome. So, peth o'n I wedi sylweddoli, so gyfarwydd efo'r Ellen DeGeneres, oedd gen I hi sitcom nôl yn yr 90au, a ddaru hi dynyddio un o'r rhifynna I ddod allan, a dweud bod hi'n hoiw. Yr ddynas oedd hi'n deud hynna I yn ystod y rhaglen oedd Laura Dern. A hi oedd yn actio cariad hi? Ia, wel, yr dynas oedd hi fo'r crush ar, tod. Ac yn ôl y sôn, ddaru Laura Dern wedyn hefyd straffaglu ffindio gwaith ar ôl hynna ddigwydd. So nid yn hynny gafodd Ellen colli sioe hi a peidio gallu gweithio blwyddyn. Ddaru Laura Dern straffaglu I weithio wedyn. Mae'n yn anhygol. Ond anyway, ti'n anghofio rhai sydd wedi mynd o dy flaen di? Ti'n meddwl fel y struggles mae bobl eraill ydi wneud just so bod Kirsten Stewart yn gallu bod yn amazing ac yn hoiwn fel pob peth mae hi'n neud. So anyway, Parasite, sicr mwyn ar y rester. Go Iest. Iest Trest. Gwnaed Trest Iest newydd. A just rhod Parasite yna fo. So ffilms Ghibli, brilliant. Llyfr Glas Nebo, weles I o ond da ni'n arfer wneud real live theatre reviews ar y rhaglen. Ond mae hwn yn phenomenon. Mae hwn yn phenomenon llyfryddol. Mae hwn yn publishing phenomenon Cymraeg. So Llyfr Glas Nebo, da ni wedi siarad amdan hwn a diffyg y ffaith bod pawb wedi mynd yn net achos o neb yn gallu cael o'r e-lyfr. A dwi'n meddwl wrth ni oedden ni fangad ar cael o di gyhoeddi fel llyfr Gathen ni defnyddio power y sioe yma. Eis i ar y radio a teulu efo cyngor llyfr amdano thing. Oedden nhw'n dweud, cerid y siop lyfrau Cymraeg lleol. Aha, okay. Go on then, point it out to me. Enrichment. Point it out to me. In Soho, I have this selection of fine sleazy shops with no llyfr glass. This blue book I'm looking at has boobs in it. This is Llyfrau glas. Nath hwn ennill i'r fedryddiaeth. Waw, mae'n weledol iawn. Does am fawr ddim o sgwennu yno fo. Oedd Blue Book of Nobo. The porn version.
da ni'n bobl gwael. Dwi'n gwybod, dydy copsio ddim hwyl i'r gynulleidfa. Sut ti'n dod nôl o honna? Mae rhaid wneud comic book o'r enw Nobel fydd. Da ni'n bobl gwael. Balls, Glas Nebo. Hwna di'r porn version. Dyna ni, Fate to Black. Da ni done. Mae'r siwr Dros. Anyway, nôl i super serious stuff. Cymru Franwen di wneud job amazing. Tara Bethan yn fel fucking force of nature yn Llyfr Glas Nebo live. Oedd o'n brilliant. Nes i crio gymaint. O'n i fel mess. Nes i postio, dwi'n mynd arfer postio stuff ar Instagram stories, ond goffes i postio llun o'n wynebu di puffio fyny. Ond edrych o bod fi di cael bach o fel histamine reaction i rhywbeth. Ond nes i gael allergic reaction i Manon Steffan Ross. Cos oedd hi wedi rhaid X malleg i fi. Oedd o'n amazing. Oedd o'n brilliant. A nes i sef, a ni'n teimlo fel gymaint o knob, achos oedden ni'n ganol y performer, pawb di roed allan, actors, bow. A nes i just fel, o'n i right yn y front row, cos o'n i gymaint o fangirl, o'n i di prynu tocyn, bore ddoth nhw allan. So nes i prynu fel front row i fel fi a ffrindiau fi. O'n i'n gwybod, sa'n nhw'n eistofo fi, o'n i fel, dwi'n mynd i brynu'r front row. A nes i just sefyll fyny, cos o'n i fel, mae'n rhaid i fi ddangos i'r bobl ma faint o fel amazing di hwn. Ach, mae standing ovations di mynd bach o fel, mae pawb yn cael nhw rwan. Fagin, sioe ysgol, standing ovation. Na! Mae standing ovation ar gyfer fel Broadway Hamilton neu rhywbeth. Pan ti'n neilio Defying Gravity yn Wicked, dyna pep ti'n gael standing ovation. Yn union. So, fel Idina Menzel, bobl Franwen, same. A ni teimlo fel... Gai fod yn onest, fyswn ni, sa Idina Menzel yn cerdd allan y stage, os ni'n gweld ti... So, os ni'n gweld ti yn y queue yn Pret, fyswn ni'n rhoi standing ovation i fi. Okay. So, cael ymlaen. Embarrassed. Dwi'n credu oedd bobl eraill di wneud wedyn, so ni ddim yn teimlo gymaint o dwat. Ond wedyn, oedd fel y cast i ddod allan, ac oedd y cast yn crio hefyd. Ac o'n i just fel, na! Beth ni di wneud? Oedd o just... God! Ac wedyn goffes i... O'n i'n teimlo fel idiot eto. Ond wedyn goffes i fel sgwennu fo i gyd lawr. A fel weird Facebook message o man yn Steffan Ross yn mynd, oh my god! Ti di tynnu guts fi allan. A maen nhw'n hongian allan o'r un y llun fel splaffio gwaed bob man. Na'n ofnadwy. A wwan mae Manon Steffan Ross wedi cymryd restraining order allan. Ti'n mynd i cael mynd o fewn canllath o'n hi am rest o dy fywyd. Profiad amazing. A dwi'n gwybod bod fi di sôn am hyn o blaen amdan sut mae cheap sci-fi... Ti'n mo, doedd hwn ddim yn sci-fi, oedd hwn yn speculative fel climate fiction. Ond fel, mae hwnna ddim... Dwi ddim yn ddrud o ran... da ni dweud, lle mae'r sci-fi? Gallai hwnna fod yn drama am unrhyw beth, ond mae o'n drama amdan potential dyfodol yng Nghymru. Cymru fydd kind of bethau. A mae'n hollol bosib i wneud o, da ni just ddim yn... Well gyda ni wneud bloody Scandin wach. Wel, ti'n meddwl fatha stwff AIs a balli. So di chi creu drama reit... Mae'n rhyw ynys... Mae'n rhyw ymchwil yn digwydd ar rhyw ynys yn ganol eich. Probably 5G Bangor, 5G Bangor, Yn Sgipor Goch, mae'n lab... AI a maen nhw'n mynd i gymryd drosodd y byd i gyd, ond maen nhw ond ddol ti'n dweud, diolch yn anodd, mae'n bosib creu y stories just yr ideas mae yna, mae just y diwylliant sgwennu dwi'n credu falle bod di'r steddfod ddim yn mynd mi nathon nhw roed i Llyfr Glas Nebo cos oedd o'n amazing ac oedd o ddim just yn hwnna ond fel dwi'n wyndro faint o ddifrifol bys y bobl yn cymryd speculative fiction, sci-fi, Cymraeg mewn cystadlaeth yma. A so bobl probably ddim yn trio stwff fel na mewn cystadlaeth fawr. Anyway, sorry. Right. Dwch nôl i'ch after party stwff chi. Wyt ti isio West End review ta?
O, gwan bod ni'n neud stuff yn y cigfyd sydd yn byd i neud efo tech. Dear Evan Hansen. Oh my god! Dwi'n mond... Dwi'n bita Ferrero Rossi. Hey, Sioned, with this professionalism, you are spoiling us. I'm really sorry. Just hwn fel sexy bit o'r podcast, dwi just yn like auditory hallucinations i bobl. Oh boy, okay. Sorry chwi. 10 blynedd da ni wedi bod yn neud hwn amdan, folks. Da ni top. Da ni di meddwl... fe Bryn yn probably siarad rhywbeth dwi roed wedi clywed amdan. Dwi'n siŵr lle popio Ferrero Rocher i fewn rwan, gallaf. So, Dear Evan Hansen, un o'r sioia newydd. From the team who bought you, Greatest Showman. O, ni? Oce. Fi'n credu yr un awduron. O, oce. Oce, dwi'n wedi syni pobl yn dweud, mae'r prif gymeriad yn, dwi'n eitha sicr y psychopath. Ti'n really hoffi cos maen nhw'n cael y tune? Na, he's not a nice man. He's not a nice man. Ydy'r sioe wedi fframio fel bod ti fod yn meddwl bod o'n nice man? Ydy. So... Dwi'n gwybod i byd amdano fo. Dwi jyst i clywed y caneuon ar Spotify. Broad brush. So, mae Evan yn... Mae'r sioe cychwyn ar Evan, a lle mae o'n hogyn sydd yn diodda o ryw fath o condition sy'n neud efo anxiety. Dwi'n really mynd i fewn iddo fo ar y sioe. A part o'i therapi fo, mae o'n gorau sgwennu llythyr i hun bob bora, a dweud, Dear Evan Hansen, today is going to be a good day because a sgwennu pam. Gret. So mae fam o, mae hi'n gweithio fel nyrs, so mae'n hefyd yn treinio i fod yn paralegal. So mae o'n mynd i... Mae o'n di gwario'r haf mwyn y lai ben i hun. Mae o'n di torri fraich yn ystod y haf, a so mae'r diwrnod gyntaf yn ysgol. Di'r diwrnod di'n mynd yn dda iawn. A hanner ffordd trwy'r dydd, mae o'n flin ac yn sgwennu llythyr i hun, sydd yn dweud, today's not going to be a good day, yara. It's all terrible, I'm done, fath o beth. Mae hefyd y sgwennu amdan chwaer un o'r pobl eraill yn yr ysgol, boi'r enw Conor Murphy. Mae Conor Murphy'n ffindio'r llythyr ar y printer ac yn wedyn yn cyffrontio Evan ac yn dweud, beth ti'n sgwennu? Nes i'n just sgwennu hwn i trio pisio fi off, fath o beth. Wedyn, na, mae nhw'n gwahanu, a dyn mae dau neu deud hwnna wedyn, mae'n darganfod bod Conor wedi lladdu hyn, a mae'r heddlu di ffindio'r llythyr mae'n deud Dear Evan Hansen, a maen nhw'n cymeryd bod Conor di sgwennu'r llythyr mae i Evan. So mae'r teulu mewn bod nhw'n ffrindiau. Wedyn mae Evan yn trio neud nhw teimlo well trwy deud straeon amdan y ffaith bod nhw'n ffrindiau. A mae o'n dynyddio un o'i ffrindiau fo i creu toman o e-byst sydd yn dangos bod nhw'n ffrindiau fe gilydd. A mae hwn yn mynd yn mwy ac yn fwy ac yn fwy. Tan yn diwedd, mae o'n wedi creu fatha rhyw... Mae'r ysgol wedi creu rhyw fatha rhyw movement i y Conor Project a falle. Mae wedi mynd yn viral ar Twitter a falle. A'r part sy'n mynd i lle mae'n dechrau mynd yn waith ydy mae Conor yn dechrau dweud clwyddau i chwaer. So Evan? Mae Evan yn dechrau dweud clwyddau i chwaer Conor amdan faint sydd oedd Conor yn teimlo amdan i chwaer o, a mae'r ddau yn syrthio mewn cariad o fi gilydd. It all comes to a head. So hwn yn rhoi anxiety fi, just yn meddwl amdan y casa geira o fuck-ups. Gallai hwnna fod. Mae'r perthynas yn mynd yn difrifol hefyd. It all comes to a head, the secret out, mae pob yn gwybod beth sy'n digwydd. Fast forward wedi 6 mis, mae y chwaer wedi marna i Evan rhywsut, a they kind of wander off into the distance. Ac ti'n sort of fel,
mae o di neu clwyddau pobl, mae o di manipulatio pobl, mae o di bygwth pobl, holl ffordd trwy'r stori yma. Ond mae'n oce, mae o'n cael y ferch yn y diwedd. A ti sort of fel, os fysa hynny di digwydd go iawn, fysa fo, sa hi di siarad i fo am bydd. So, mae hwn, ti'n bod o ti di cael, diddorol, rhan i'n bobl sydd wedi gwneud Greatest Showman. Not being funny like. Mae prif gymered y Greatest Showman. P.T. Barnum. Dwat. Also a bit of a shit, yeah. Yeah, so fel, mae'r gerddoriaeth yn great. Mae nhw'n neud yr un tric, a mae Dwylo Webber yn dda amdan, sy'n creu can mae pobl yn cofio, mae'n hwcio pobl. So yr unig peth ti'n cofio yn gadael yr sioe ydy... Tunes. Wel, ti'n cofio Waving Through Windows, a ti'n cofio You Will Be Found. A hyn ydy'r unig cynnion ti'n cofio amdan. A wedyn ti'n anghofio wedyn y stori. The guy is a massive bastard. A peth ydy, mae ydy bod yr pwynt o You Will Be Found ydy deud ar gwir, gofyn am help, ydy'n iawn. Ond mae o'n gwario sioe i gyd ydy clwyddau i pob. Ond mae'n oce yn y diwedd, so mae'n ffain i wneud hynny. So, mae'r gynnio da, mae'r actio wych, mae'r passion fatha dwi'n i ben efo, ond y wirioneddol ydy, he's not a nice guy. Os da chi eisiau gweld sioe, cynnych chi weld Come From Away. Sioe lot yn well, wedi selio, wedi selio yn just ar ôl 9/11, yn y munuda ar ôl i 9/11 digwydd, mewn rhyw bentra bach yn Newfoundland, lle mae'r awyrennau mae gyd o dros y byd. Dwi'n cofio hwnna! Dwi wedi clywed am hwn! Mae o yn anhygol o sioe. Mae o'n anhygol o sioe. Dwi wedi clywed am hwnna! Mae o'n wirioneddol. Os mae rhywun yn gofyn i fi wan, dwi'n dweud, don't go see it. Dwi'n credu 99 PI stori amdan fel y gwirionedd, achos gath yr awyrennau gyd i rirwtio i'r maes awyr teeny tiny ma. So lle ar nhw gander ydi o, ac nôl, so yr hanes ydi gander o ddath ar maes awyr gynta ar ôl croesi'r Atlantic. So ddawyr yna glanio fanna cael mwy o fuel ac yn cario ymlaen at New York a balli. So oedd hi'n arfer bod yn maes awyr pwysig dros ben, ond fel yn mwy o jet aircrafts doedd hi'n rhaid iddyn nhw stopio, so oedd gander mynd i lawr, ond yr mantais oedd ar y diwrnod yna oedd o'n ganol nunlla, so yna rhywbeth yn digwydd a rhyw gant o bobl eich oedd yn cael ei ladd, so grand scheme of things, not really a problem, ond oedd yr awyren o dros y byd i gyd yn glanion a mewn munudau gilydd a'r cymuned bach mae'n gorfod trio helpu nhw a gorfod sôn mae'n y tamad o'r tŵr o Ground Zero yn y dre just i deud diolch iddyn nhw yn bob dim oedd nhw wedi wneud ar y diwrnod yna. Wel, mae hwnna'n swnio'n lush a llawer mae sioe yna wych cynnych i weld o you won't regret it. Dwi'n teimlo bod ni wedi gadael Iestyn ar ôl achos athyn ni bach i musical theatre land. Dwi wedi prynu tocynnau i fynd i weld fydd o ddim at Pure Street ond come on Bryn Harry Potter. Na, da ni'n cael lot o ddewis fyny yma. Wel, ie. Cursed Child yn neud trip i pontio. Dwi wedi cael tocynnau'r Cursed Child ar gyfer just cyn y flwyddyn newydd. Bargain, 15 quid each. Hey! Don't tell the parent. So, yeah, dwi'n mynd i weld hwnnw. A dwi'n mynd i weld Beautiful. The Carol King story. Musical, yeah. So, yeah, a tywa, o'n i'n meddwl, mae'n intrigio fi oherwydd dwi jyst yn nabod y cerddoriaeth. Sgynna'i'm syniad beth i hanes i bywyd. Ydy'n really drist. Ydy'n mynd i fod fel Fleetwood Mac, lle mae pob peth yn fel bach yn bonkers a wedyn yn super trist. Fyny a lawr. Mae lot o performer fel mae'r stori reidrwydd yn hapus trwy'r amser, ond ie, mae o'n... Dwi jyst eisiau rhoi allan yna. Nes i weld Fleetwood Mac yn yr O2 cyn iddyn nhw gyd cwmpa allan am fel y chweched tro.
Ond great. Anyway, brolio fanna, Sioned, it's not a good look. Yes, be ti di bod, gan bod ni'n tech-esg podcast, os na rhywbeth wyt ti di bod yn gwached on the streams, ti eisiau rhoi shout-out i? Fyswn ni yn licio de. Na i roi shout-out i Gwefan gynta. Gwefan, dwi'n cofio os dwi sôn am Gwefan yma blaen, ond dwi'n defnyddio fo eitha dipyn gan fod U-View thingy na'n mynd I ffwr. Mae hwn yn really handy o'r enw nextfilm.uk a be ydy just rhestr o'r ffilms sydd ymlaen am yr wythnos nesa ar Freeview a U-View. Wel, ti'n gallu tailorio wyt ti efo Freeview, Freesat, Sky, Virgin Media neu be bynnag. Ti'n gallu dewis y channels. Cracking! So wedyn ti'n gallu gweld bob ffilm sydd yn dod ymlaen ac wedyn os ti'n creu cyfrif efo nhw a ti'n dydy'r ffilm ma dwi eisiau gweld dwi'n gwybod deud fod ti eisiau gweld Avengers Endgame fod dwi'n mynd I fod yn blynyddoedd I ffwr yn dod ar live TV ti'n gallu deud Avengers Endgame please send me an email when this is showing so wedyn mae'n gyrru e-bost I chdi pan mae'r ffilm yma'n dod I fyny yn yr wsos nesa cymryd gallu adio fo I calendar chdi hefyd so wedyn ti'n mynd I fethu ffilm o gwbl mae'n brilliant hynod o handi achos dwi'n goffod dibynnu ar fel o'n i'n deud podcast Cymru dy mew achos maen nhw'n sort of filtro trwy pethau ond unwaith eto allai ddim fel schedule o hwnna I recordio syth o ffôn fi rhagor boo na ond mae hwn ti'n gallu gweld yr overview o beth sy'n dod I fyny yn yr wsos nesa reit gai holi'n rili gyflym oes unrhyw un o'n chi a fi'n siŵr bod chi wedi bod yn gwylio Picard Dwi newydd gael 30 diwrnod o Amazon trial Prime am ddim a dwi wedi gweld mae'r trailer yn popio fyny bob munud dwi'n reid rhywbeth ymlaen mae'n really eisiau fi weld o bach yn obsessed efo fo ac mae dal yn edrych yn rhy trecu I fi reit na I ddeitha ti mae'n slow am y 2 bennod cynta wedyn mae'n mynd yn exciting a wedyn oedd pennod 4 which newydd gosio wythnos diwetha yn really gyffroes so mae o'n mynd yn fwy Star Wars I est Dwi'n pennod 4 so mae o'n dwi'n cytuno fo ti bod ti'n efo bod o'n araf yn y cychwyn dwi'n meddwl be oedd hwnna oedd just I ail gyflwyno ni'r cymeriadau I Picard a hefyd dangos bod dim yr un Picard ydi o diwedd this is not your daddy's Nemesis. Picard ond yr rhaglen o fo ar y funiad sydd yn diddori fi'n fwyaf ddim fo yn y gofod ti'n bo gai just deud mae hyn yn embarrassing iawn right dwi'n cyfrin hynna'n dwi'n licio Trek dwi'n gwylio rhan fwyaf dwi wedi gwylio pretty much yr cyfresu I gyd off and on hyd yn oed Enterprise you know o'n i'n coleg o'n licio Trek is it watched Enterprise oh that's Channel 5 but it's fine I watched Enterprise I didn't inhale be did the honesty well I watched Enterprise and I really enjoy Voyager ond dwi roed wedi gwachod y ffilms allai ddim deud ti beth sy'n digwydd mewn Trek films fyny tan J.J. Abrams Trek film you're not missing much be am teeny tiny Tom Hardy dwi eisiau gwachod teeny tiny Tom Hardy mae o'n un o'n nhw fel pan oedd o'n skinny manili ac yn mil mogl bach ddim fatha Baby Yoda ma dim fatha Baby Hardy na dim fel Anakin Skywalker mwy fel kind of Anakin Skywalker hun is a Hayden Christensen style anyway dwi'n gwybod dwi'n rhaid wedi gwachod o so dwi'n gwybod First Contact Nemesis I don't know nothing ti'n colli llawar so fi ti'n fel dylwn I wybod ond fel lle o ti'n mynd I ffindio fel loads of Trek well falle just watch a ffindio loads of Trek films o'r ffilms Next Generation well First Contact ydy'r unig un ti'n really angen gwylio Prin di'r un lle mae o'n troi fewn I Locutus of Borg diolch yn troi fewn I Locutus ond mae'r Borg yn involved in First Contact ydy there we go hwnna di'r unig un sy'n werth gwylio mae Generations mwy I wneud efo Kirk a Picard a pasio'r torch
Not Nes i really. hold on. Galaxy Quest, hwnna oedd y gryn gorau yn e-mail. Hey! Mae'n yn really wild bod fi roed i gwachio Galaxy Quest, achos mae Galaxy Quest yn teimlo fel yr holl bethau. Mae'n oce, dwi roed i gwachio Space Jam chwaith, mae'n Beth dwi'n ffain. licio Generations ydy, ti'n edrych ar cychwyn yr Generations, mae'n launch of the Enterprise B. So mae gen ti Kirk, mae gen ti Scotty, mae gen ti Chekhov. Ti'n edrych ar ti'n gryndo i'r dialog mae Scotty a Chekhov yn cael daid, a mae'n amlwg dros ben oedd y dialog wedi cael ei sgwennu ar gyfer Leonard Nimoy a DeForest Kelly, sef Spock a Bones. A ddyn nhw ddim wedi dod nôl, dwi'n cymryd. Oedden nhw wedi gwrthod dod yn ôl i wneud o. So, yn ytrach na ail sgwennu'r dialog ac ail sgwennu'r stori, nath nhw just roed lanes Spock i Scotty a lanes McCoy i Chekhov. So, un pwynt, mae Chekhov yn deud, mae'n deud, there are casualties. Yn deud, where's your medical staff? A recurring gag ydi, doesn't get here until Tuesday, whatevs. A mae Chekhov yn mynd, a dweud, you've become nurses. A dweud, o'n tactical officer oedd Chekhov. Diolch yn dag i beth yn... So, yn amlwg, McCoy oedd yn bod i ddeud y lein yna. A mae lot o'n efo just yn... Orcs. Plus hefyd, oedd nhw'n wedi gwneud camera tests ar y uniforms. So oedd nhw'n edrych yn weird. A oedd nhw'n really ddim yn gweithio ar y cameras. So dwi rioed ydi teimlo bod fi'n colli allan. Na, yr unig un sy'n A does na ddim byd yn mynd i edrych cystal a Discovery. Cos mae Discovery yn edrych yn amazing. Yr unig ffilms, yr rei greiddiol eich wedi watchad, fysa Wrath of Khan. Dwi wedi gwachio hwnna. Search for Spock ddim gyn gymaint. Voyage Home, swn i'n definitely deud, so 4. Hwna di Save the Whales. Yeah. Yeah, got it. Mae Star Trek 5 just yn weird. Neu Star Trek Yes Cymru, as we like to call it. Mae Star Trek 6 ydi The Undiscovered Country, lle mae Christopher Plummer yn chwarae yw Klingon General sydd yn quotio Shakespeare. Excellent. A just I love weird. it. Okay, so mae gennau hwnna i fynd eto. Ond, so Picard. Yeah. So, nath nhw'n neud camgymeriad yn y ffilms Star Trek Next Generation, lle oedd Picard yn yr sioe yn athronyddol, oedd o'n deliberate, oedd o'n quick, oedd o'n mynd y flin, oedd o'n ddim yn fatha action hero fatha oedd Kirk. Oedd o'n Shakespearean. Ie, ni'n. Ac oedd o'n meddwl trwy ac a siarad trwy pethau. So oedd ni'n gweld fatha stwff fatha The Drumhead, Measure of a Man, a gwahanol pethau fel la. Siarad oedd amdano pethau. Yn y ffilms, nath o'n troi nhw fewn i trynud o fatha ryw action hero. A Best Will in the World, Patrick Stewart. Not an action hero. So beth dwi'n meddwl ma'n trio wneud yn Picard, oedd hi'n mynd yn ôl i'r elfen yna, yn ôl i fatha'r boi clyfar, boi sydd yn fatha deep thinker a balli. Un peth sy'n awesome am pennod 4, maen nhw basically yn ffindio the best grape for wine. Yes, yn anffodus, yes, dydy o ddim i gyd amdan the search for Spock, Spock being Math Owen. The Spock grape. It's logically the best wine. Logically the best wine you can make. Maen nhw'n ffindio... yn fy meddwl i, mae hyn mor embarrassing. Orlando Bloom, Lord of the Rings, Legolas. Maen nhw'n ffindio... Mae gennyn nhw Legolas. Right? So maen nhw'n ffindio Legolas, dude. A wedyn, mae o'n mynd yn eitha Star Wars-y, cos maen nhw just yn fel bomio round y galaeth mewn fel ship efo fel, a mae'r captain a little bit dodgy, a mae'r ship i gyd bach yn Han Solo-y.
Mae'r holograms yn amazing. Be, Rimmer o'ch Red Dwarf? Ie. Yes! Ti'n gwybod be? Sa'ch ti'n meddwl sef yn gweithio? Ti di ffocin hoelio hi. Basically, dys y Red Dwarf yn ffwcio Star Wars. Ond bod nhw gyd wedi mynd i Oxford. Picard. Via Berkeley. Picard ydi o. All right. I look forward to it. Ti'n meddwl be? Yeah. Do it. Dwi'n excited dros ben i weld sy'n mae'r cyfres yn datblygu, chos mae wedi setio fyny... Faint mwy sydd i fynd? 6 arall. Reit. A hefyd, beth sy'n diddorol dros ben ydi, mae lot o'r hen cast wedi dod yn ôl. Mae nhw'n cael cameos, a mae nhw'n cael... Ie, cos dwi byth... Chi'n gwybod yn heimladau fi, hwn ydi fel the Harrison Ford paradox. So mae pob ffilm sydd yn remake o fel... Ie. Chwarae teg, mae Brent Spiner yn trio wneud yn dda iawn o feddwl bod o fel 30 mlynedd yn hyn ag oedd y data diwetha. A pen dwi'n teimlo bod mae'r cameos yn teimlo fatha bod nhw'n... Dyn nhw'n cameos mwyn cameos. Mae nhw'n earned yna, a dwi'n teimlo bod nhw'n neud synwyr y beth sy'n mynd ymlaen. A mae yna nods bach diddorol i'r hanes. Mae'n un golygfa lle mae Picard yn mynd i'w archu fo, ac yn cefn mae'r banner Captain Picard Day, a ti'n cofio hwnna fel references bach. Ie, mae'n just yn bethau bach yna. Dwi'n gwybod fi'n siarad am hwn o hyd, ond mae recaps really dda. So, un o'r podcasts Maximum Fun, The Greatest Discovery. The Picard hefyd. Ie, so maen nhw wedi bod yn neud The Greatest Generation, a nath nhw rewatch cyfan o Star Trek Next Generation. A wan, maen nhw wedi dechrau neud y new Star Treks i gyd. A mae'r just, dwi'n ffindio bod fi'n dysgu gymaint mwy gen nhw. Maen nhw, basically comedy podcast ydi o, maen nhw'n ripio piss lot. Ond achos bod nhw'n caru fo, a dwi'n ffindio nhw'n lot o help i fi gael y references dydw i ddim yn cofio. Achos nes i watch it Next Generation, ond dwi ddim di watch it o ers pan o'n i'n fach, so nes i ddim watch nhw i gyd, oedd o be bynnag oedd ar BBC 2 ar 6 gloch yn nos iaith. So mae hwnna'n helpu fi lot i gael y references. Gallwn ni siarad am Star Wars? Why not? Mae'n mynd i gymryd hir. Mae gennym ni 8 munud ar ôl. Mae gennym ni 8 munud ar ôl. So, beth sy'n dweud am Star Wars? Mae Sioned wedi... Okay, time out. What happened? Time out. That's a bit, rwy'n di deffro yn y dyn rhywbeth. Na, dwi'n siŵr mynd i toilet oedd hi. She was teetering on the edge. Yep. Dwi wedi efo gormod yn botol mod wel. Dwi'n polish y botol i ffwrdd yn eitha hawdd os dwi'n agor un dde. Mae hon yn neis do, mae hon yn neis. Sorry, o'n i'n tîm rawd dros y penwthnos. Oedd o teirys o'n dangos i fi sydd i cwcio steak yn iawn. Dwi'n meddwl o well gyda'r ffordd o'n i'n nhw. Sef, ti sirio nhw bob ochr, troi gres i lawr, rhoi menyn, garlic a bach o thyme yn y pan, a beistio'r steak am chydig bach hirach efo'r menyn, a wedyn tynnu fo allan o'r rhyw 6 munud. Mae'n swnio'n neis. Gadl o restio, a wedyn ti'n sleisio fyny. Mae'n bink neis ti fiawn, mae'n frawd neis ti allan. So, be swn i'n deud am Star Wars ydy, oedd o'n iawn. Iawn de. Oedd o'n iawn. Iawn de. Oedd o'n wych, oedd o ddim yn wael, oedd o'n iawn. Bryn Salisbury says, iawn de. A peth ydy, oedd hi'n gwybod o'n mynd i dafod i ffwr Lord Elfenna o'r seithfed, a pissed off am hynna. Boo. Oedd nhw di dod â bits yn ôl iawn, ffain. A nhw orffan y stori off, oedd o'n weddol daclus. A laff mwy o gysi... Oedd o ddim ddoneg. Wel, oedd nhw di dod o fi gyd at ei gilydd rhyw radda, ac oedd o'n iawn. Y beth ys i chwerthu'r allan, fatha just... Fatha cackle. Roffeliaist. Ia. Roffeliaist. Oedd pan nath o roed y medal i Chewbacca. Mae fi just yn... Dwi'n cofio fi mynd yn y cinema. Mae fi just yn mynd fatha Nelson ac yn just mynd ha ha
A just... Nes i wneud rhywbeth fatha, nes i mynd, Nes i wneud hynna pam wnaeth Harrison Ford troi fyny eto. Fucking Harrison Ford ydi. Fucking troi fyny eto. Dyma beth dwi'n meddwl y ffilm ma. Nes i hefyd wneud pam nath nhw ffocio Donald Gleeson drosodd. Just mynd, I'm the spy. Just fel, fuck's sake. Chos oedd hwnna di dod allan o'n nunlla. A dwi'n gwybod mae Richard E. Gant yn great. Richard E. Gant, mae'n ddol gennau. O ti'n gwybod oedd o'n mynd i fod yn boi badi lot o fwy. Oedd o'n amlwg bod o'n mynd i fod yn badi lot o fwy. Ia, jyst dod efo fewn am y trydydd ffilm ddo. Pan mae gen ti cymeriadau, ti di bildio fyny o'r ffilm. Fel person sydd yn meddwl gormod am stuff. Ond dyna mae Star Wars y ddau, dy. Dydw i ddim yn... A Star Trek. Flin fi. O'n i tam y bach yn flin. Achos o'n i tam y bach yn flin yn y ffaith bod o'n teimlo mor fler a half-assed. Dim half-assed, ond yn y ffaith oedden nhw fel, shit, mae'n rhaid rhoi hwn yn efo. Gwyd i ditio pob peth oedd wedi cael ei fel, ddweud ni o blaen, bad improv. Oedd o'n bad improv. Wyt ti wedi gweld Mae'na cyfres movie pitch meeting. Ti'n gweld hyn ar YouTube? Dwi'n credu bod fi wedi Mae'r un boi yn actio y ddau rhan. Ie. So, dwi'n gwybod pwy ti'n feddwl. I rei chi sydd ddim yn gyfarwydd yn efo set-up ydi, mae yna screenwriter diog yn pitcho ffilms i executives sydd ddim yn dallt i byd. Ac yr un y boes yn chwarae ar ddau ochr, a mae o'n just yn sôn amdan stories. Mae'n sôn yn dweud, you've got a Star Wars script for me. He's like, yes sir, I do. A mae nhw'n pitcho beth sy'n digwydd yn y ffilm. A mae'r bit lle mae'n dod fatha, so beth da ni'n mynd efo hynna? Mae'n dweud, da ni'n mynd i wneud i bit. Dweud, da ni'n mynd i wneud i bit. Dweud, pam? Dweud, i fod yn onast, nes i anghofio bod ni wedi gwneud hynna yn y ffilm dwytha, ac so be, o'n i couldn't be bothered i wneud i byd amdano fo. Dweud, sa, car ymlaen i chi. A yn un bit mae'n dweud, ond bydd pobl yn poeni amdan pam bod hynna wedi digwydd. Mae'n dweud, so be, dwi eisiau chdi just cael off yng nghefni, holl ffordd off yng nghefni amdan hynna. A mae'n dweud, sa, gaf i just dod lawr off dy gefndi am hynna, a mae'n just yn mynd on, a mae'n catchphrases, diolch yn dod yn anodd iddyn nhw wneud rhywbeth ddim, super easy, belyn. Gymaint o stuff, diolch yn teimlo dwi'n teimlo gymaint o angen i fod yn flin amdan y peth rwan, y blin, dwi'n swnio fel entitled fangirl, ond mae na gymaint, chi'n gwybod fi, dwi'n gwirioni'r video essays, mae'n lot fawr o video essays really dda allan yna, yn torri lawr o ran just fel o story perspective, fel bod o'n essentially yn stori fler, mae'n lot o bobl yn deud fel, Star Wars greiddiol, it's just the hero's journey. Yndi, and done well. A does na ddim... It's a simple story. A mae'r strwythyr yna i adeiladu arno. Efo hon o'n i'n teimlo, oedd o'n fler. A dwi'n meddwl licio mi fynd i ffilm y gofyn. Nes i weld Sonic dros y penwythnos, guys. Oedd Sonic yn llanast, ond oedd ddim mor fler. Dyna'n pan i'n teimlo, y peth gorau lle neud amdano fo, mae o'n iawn. Mae o'n... O na syniadau da na fo. Ac peth ydi... Ond oedd o'n fler. A doedd o'n byd anhygol, nes i dod fanna mynd, oh my god, that's the best thing ever. Dwi wedi gweld ffilms 10,000 miliwn gwaith, oedd o just yn iawn. Nes i ddim dod allan o hwnna, yn mynd, ti'n cofio, ti'n edrych ar Last Jedi, ti'n edrych ar y bit fel... Mae'r bits lle mae Luke ar yr ynys yn ffynnu. Mae y throne room fight yn fucking epic. Badass. Yr bits lle mae Holdo yn seithi trwy... Oedd hwnna just fel... Hwnna, mae na moments special yn hwnna. A dos i allan o Rise of Skywalker yn teimlo... Do'na ddim byd wedi... Achos bobl fel, ti'n modd ar y diwedd, mae'r diweddglo neis, a dwi fel... Dwi'n mynd teimlo... Oedd wedi ffilmio well.
Nes di siarad am hwnna, do, fel... Do, generally o ran composition a felly overall, oedd o'n well, ond oeddech chdi'n sylwi arno fo, oherwydd oedd y cuts yn sporadic ac dros y lle, ac oeddech chdi'n jumpio un lle i llall. Ti'n meddwl oedd hynna, Iestyn, a ti'n meddwl hynna jyst i cuddio fel yr holl additional dialogue oedd rhaid iddyn nhw recordio mewn cwpwrth yn hotel room at Dwi'n ni really licio gwybod beth i gwybod, oherwydd lle nath y Rose di flannu iddo fo. Mae na lyfr mewn rhyw 10-15 mlynedd. Oh, definitely. Pan maen nhw ddigon pell off o fo, fe na lyfr really dda, a sy'n ni'n licio gwybod, neu fel long read. Dwi'n gobeithio wneud na rhywbeth debyg i Blade Runner digwydd iddo fo, lle o fewn, tywod, 10-15 blynedd, Fydd na cut arall yn dod allan. Dwi eisiau gweld y Colin Trevorrow version. Hyd yn oed os mae'n 4 awr o cut. Tywod, fod o'n deud y stori'n gall. Da ni'n dod fyny am y 2 awr wan. Ne. Oedden nhw'n... Fel dweud, ti'n dod o'n fo ar teimlad ydi, that's done. Ti'n mynd teimlo'n... Na, yn union. A hwnna di'r teimlo'n Ti ddim wedi dy wefreiddio. Oedd o'n oce. Oedd o'n ddim fel gwachio Llyfr Glas Nebo, live. Na. Nes i'n teimlo fatha cysylltiad emosiynol iddo fo, nes i'n teimlo fatha... waw, dwi'n newid gweld Dwi'n creu bob peth. Rhywbeth sydd wedi bod yn rhan o mywyd i am 30 blynedd, fath o beth. Ti'n just yn dweud... Ne. A problem oedd, y ffordd ar nhw... Mae headcanon fi ddim yn... Di headcanon fi ddim yn derbyn o, a mae hwn yn swnio fel horrible, fel Reddit forums kind of person. Ond o'n i'n gwirioni gymaint ar yr ideas oedd yn Last Jedi. Ydyn nhw gymaint mwy diddorol, gymaint mwy... Twyd da ni newydd yn siarad am Asian storytelling, lle mae pob beth yn amwys a dydy'r stuff ddim yn daclus. Mae nhw i ti... darllen dy deimladau di fewn iddo fo. A dwi'n gwybod i hwnna ddim yn Star Wars. A dyna beth ti'n dweud. So, oedd wedi setio fyny lot o bethau diddorol yn y cychwyn yn The Last Jedi. Force Awakens. Force Awakens. Oedd wedi cychwyn bethau weddol diddorol yn y Force Awakens. Wedyn, oedd nhw wedyn di Rian Johnson... Okay, so beth ydych chi eisiau fi wneud efo hwn? Oedd i dweud, have fun with it. See what happens. Fath o beth. A wedyn, mi o na backlash iddo fo. Mae'n anodd i ni beidio deud. Ond mi nath nhw'n reid sac i'r person oedd yn sgwennu'r un, nawfed. Colin Trevorrow. Do. Achos nath o yr Jurassic Park ffilm yna. So, mae hwn yn swnio'n gymleth. So nath o Jurassic Park Lost World. Na, dim Lost World. Jurassic Park yr un cyn. Dwi'n mwyn cofio. Nath o Jurassic Park ffilm oedd yn iawn. O wedyn nath o The Book of Henry oedd yn ffilm. Ddoth i allan a gath hi'n syth fewn i flop podcasts a video essays o fel am ffilm weird, fucked up, ond dim mewn ffordd mae hwn yn really wild. So cwpl o bobl yn dweud, o dyna pan gath y sac off Star Wars, achos oedd o fod yn neud episode 9, oedd achos Book of Henry. Ond wyt ti'n edrych mwy arno fo, dwi'n yn gwybod os na dyna be oedd o, achos supposedly, mae na fersiwn o'r sgript ar ffilm, bron y bod wedi oedd y fersiwn o'r sgript yn sicr, o'r shooting script, wedi warffen gen fo oedd yn cohesif i gyd, ond wedyn bod nhw wedi dod o J.J. Abrams fewn hefo'i sgwenwr i dynnu hwnna'n ddarnau a trio roed o'n ôl at ei gilydd mewn ffordd mwy quotes like fan satisfying. A dyna be oedd o. Ond os oedd nhw am wneud hynna, ddylen nhw wedi wneud o fela o'r cychwyn a wedi mapio y tri o'n nhw allan i creu arc dros y tri. So elfenna o'r gynta yn cael pay-off yn yr ail ac yn y trydydd. A fysa hynna wedi gadael bobl yn diwedd y trydydd yn teimlo lot mwy satisfied yn dweud. Ond mae hwn yn dod fyny i'r good improv thing ma? Ie, ti'n llygad y le. A dyna di'r...
A sa'n nhw wedi wneud hynny, fysa nhw wedi cael diweddglo mwy, sa'n bobl yn teimlo mwy brwdfrydig amdano. Dyn nhw'n yn colli pres, nac dyn nhw. Na, mae'n gwneud billions o bunna beth bynnag amdano fo. Mae'r lembo sydd wedi bod yn dweud, oh, go woke, go broke. Mae nhw dal wedi... Mae nhw wedi cael biliona o bres dros y byd i gyd. Mae nhw wedi gwneud mwy o'r ffilms ma. So, they don't give a shit. Mae nhw'n gwybod, da ni gyd yn mynd i brynu yr special editions o hwn a gwylio fe eto. Mae'n mynd i ddigwydd. A chys peth ydi... A ta pa... Sy'n mynd yn gwybod hynna? Da ni wedi prynu episodes 1, 2 a 3 ac oedd hynna'n shit. Na ddo. Oi, don't fucking class me with your bollocks fucking spending money on shit movies. Jesus Christ. Dwi eisiau pobl ail-asesu y prequels. Do. Ail-asesiwch y prequels. Hei, mae gymaint mwy yn hwnna'n deud... Mae'n deud gymaint mwy o bod y Jedi yn dwat, bod y Jedi essentially, oedd yn deud be mae Rey a Kylo Ren yn deud, burn it all down. Cychwyn o'r cychwyn. Oedd ti'n cochi hynna gyd yn y fanservice a'r mae'r CGI yn briliant. Actually, ti'n be? O ie, na, dwi'n mynd i bod nhw'n ffilms da. Just ail-asesu nhw, ie. Ail-asesu nhw. Rwch goedd nhw. Ond gaeth o da... Justice for Jar Jar. Aspect wahanol i fewn i hon, sef... Dwi wedi bod dwywaith i weld Rise of Skywalker thingy, whatever it's called, yeah. Ac y ddwy adeg yna, dwi wedi bod efo fy mab sydd rwan yn 12, ac mae o yn caru fo wrth ei fod, target market i fod. Love it. Fod, io. Rhyn un pam o'n i yn blentyn target market ar gyfer y trilogy greiddiol, fi a chi, tyfu fyny efo fo, oedd yn fatha, oh my god, mae hyn yn amazing. Ac ar i ddechrau ni, Return of the Jedi oedd hoff Star Wars movie fi oherwydd yr Ewoks a stwff bachu. Fi'n lyfio cael Luke yn gwisgo di, hwnna ffefryn fi. Ac yn hynna o'n i'n mynd, oedd Empire yn fatha, waw, hwn di ffefryn fi. Yep. A fatha, dyna di'r un teimlad efo'r y 3 ffilm yma, fod fatha mae'r ailyn yn sort of fatha Empire yn y ffordd mae o'n gymleth ac mae o'n gofyn cwestiynau mwy amdan y byd, a wedyn mae'r trydydd yn fwy o fanservice, fatha mae'r Return of the Jedi yn fwy debyg i hynna, ond i blentyn 12 oed mae o yn union be oedd yn gofyn amdan, a doedd o'n gymleth iddo fo o gwbl, ond efo'r ailyn, be di yna fel Last Jedi, mi oedd hwnna i pyn bach yn uchelgeisiol iddo fo ar y pryd, ond mae hwn yn bang on, ac oedd wrth i fodd. Be oedd o'n meddwl am y bit yn Last Jedi, lle mae Rey yn taflu lightsaber i Kylo Ren, mae o'n dalo, ignitio fo, a sleisio trwy pen un o'r Imperial Guards na. Cos hwnna di fel, o bosib, hoff darn fi mewn unrhyw ffilm yn y 10 mlynedd diwetha. A hwnna hefyd ydy un o'r pethau da ddyn nhw'n neud, oedd y fight choreography yn teimlo oedd yn kinetic, oedd o'ch ti'n gwybod lle oedd pob, doedd o ddim yn, doedd am jump cuts, doedd am byd, oedd y gyd yn teimlo, a chdi'n teimlo o'ch ti'n gwybod lle oedd pob relative i'w gilydd, oedd o'n teimlo fatha. A i ryw radda, wna'n rhywbeth tebyg efo un o'r ffilms eraill sy'n o'n eisiau sôn amdano, sef Birds of Prey. Ie, dal really eisiau fi'n i weld hwnna. Oedd o'n teimlo, oedd yr cwffio, oedd o'n physical, oedd o'n front, oedd o'n teimlo fatha, chdi'n gwybod be oedd pawb yn neud, ac chdi'n gwybod be oedd gallu pawb a sut oedd nhw'n gallu ymladd efo'i gilydd. A mae hwnna i fi lot mwy werth mwy gwylio na mae unrhyw beth fatha Fast and Furious be bynnag ydi o wan, lle mae Vin Diesel a The Rock yn gorfod cael
union yr un faint o punches, chos dyn nhw'n misio edrych fatha wimps. Mae'r Fast and Furious franchise yn gap mawr yn gwybodaeth diwylliannol fi o'r monoculture Anglo-Americanaidd, achos dwi wedi gwachod falle un o'n nhw, a maen nhw'n huge, a maen nhw'n neud billions o bunnoedd, a da ni'n ddim rili'n siarad amdano nhw'r rhaglen yma. Gwylio'r Cinema Sins fideos ar y gyfres I gyd, a ti wedi gweld digon. Dwi wedi gweld bob un y blawr ola. Mae'r... Ond Birds of Prey, just i ni cael mynd I ffilm, chos da ni... Nawn ni nôl I Star Wars tron rhywbryd arall. Ffilms, mae'r plant yn enjoyo nhw, dyna pwy maen nhw I. Rwy'n peth o pan nes I watched Sonic. Ffilms plant dyn nhw. Ffilms plant dyn nhw, diwedd y dydd. Am Space Wizards, pan bod ni'n cymryd o mor ddifri. Ac I oedolion, oedd o'n oce. Iawn da. Gwan te, so, quick fe ni, chos dwi'n hollol ymwybodol bod ni'n cracio 2 awr. Birds of Prey, di setio o fewn y DC universe. Mae Margot Robbie dod yn ôl fel Harley Quinn, sy'n actually cael lot mwy I wneud yn y ffilm yna na oedd hi'n cael ei wneud yn Suicide Squad. Cos mae Margot Robbie yn cynhyrchu fo, a mae hi'n gwybod be I wneud. A mae hi hefyd mae hi'n spot on fel Harley Quinn. Mae hi'n wych fel Harley Quinn. Mae gen ti Birds of Prey wedyn sy'n dod I fewn ac wedi ffidio'r actorion achos maen nhw hefyd yn wych. Mary Elizabeth Winstead o Scott Pilgrim. Pwy arall dwi'n gwybod? Mae rwy'n o Brooklyn Nine-Nine yn efo, neu dwi wedi gwneud hwnna fyny? Mae gen ti Jenny Smollett-Bell, Rosie Perez, Ali Wong yn trefyn yn efo. A maen nhw gyd yn... Mae nhw cymeriadau di Harley Quinn, mae gen ti Huntress. Mae Huntress yn just y cymeriad anhygol, dwi'n lyfio hi. So mae hi fatha mae hi'n mynd o gwmpas yn seithi pobl efo crossbow, a mae pobl yn galw hi the crossbow killer, a mi'n dweud, na, dim crossbow killer ydw I, Huntress ydw I. Mae hi fatha dweud, mae'n sort of fatha mae'n wych yn lladd pobl ac yn neud y moves I gyd, ond dim quite efo'r hyder I dweud, yeah, I'm the Huntress. Mae pobl dweud, you're the crossbow killer. No, I'm Huntress. No. A mae'n wych. Ti'n ma be, mae'r DC Extended Universe ma yn lle dwi'n licio bod. Dwi'n Aquaman stan, guys. Wonder Woman. Os maen nhw'n linio mewn i'r craziness o'r holl beth. Yndyn man o. A mae o'n gweithio waith. Chos dyna pam oedd yr hen Batmans, y Burnt Batmans yn gweithio, oedd, chos oedd nhw'n fucking nuts. Joel Schumacher versions. Oce, lle oedd nhw'n chdi bach rhy bell I mewn i'r nuts. Ond, mae gen ti, mae Jenny Smollett-Bell fel Black Canary hefyd yn wych. Mae just yr nhw yn siarad I gilydd a'n cwffio fe'i gilydd, mae nhw'n just yn wych. Mae Rosie Perez yn dod I fewn fel Renee Montoya, mae hi fel fatha rhyw, a mae nhw'n galw hwn allan yn y ffilm, mae fatha rhyw 80s detective, a mae siarad fatha rhyw 80s detective trwy amser, mae pobl yn mynd, be ffwc ti'n neud? A mae'n cario ymlaen siarad. Dwi'n rili edrych ymlaen I weld hyn. Ydy o efo'r un fatha teimlad fatha, ti'n bod Spider-Man Into the Spider-Verse, lle ti'n cael lot o'r Spider-Man sort of wahanol yn efo, fatha, o ran y cymeriadau, fod dwi'n gwybod byd amdano cymeriadau yma. Mae nhw'n... Swn i'n mynd deud... Dwi'n meddwl bod yr un sort of tone, ond diolch yn rhywun fa, diolch yn rhywun cymeriadau ond versus gwahanol. Ti'n cael yr un sort of tone, mae o'n wirion, mae o'n... Ti'n sort of cael... Mae'n irreverent, ond hefyd, mae o'n violence dros ben, a ti'n cael fatha'r cwffio, a ti'n teimlo fatha crunch o bethau, ti'n teimlo fatha faint o visceral ydy'r punches a'r kicks a bachi. A mae yna un golygfa lle mae Harley Quinn yn cwffio load o bikers ma mewn evidence lock-up yn y police station. A mae hi'n... Mae'n un sy'n lle mae hi'n
cuddio tu ôl i palat o cocaine. Mae nhw'n seithi mewn i'r cocaine. A mae hi fatha, mae'r cocaine mae'n mynd o'i gwmpas hi. A mae'n sort of mynd, mae'n cymryd sniff mawr, signo'r cocaine i gyd i fewn. A wedyn mae hi just yn fucking colbio nhw. A mae o yn wych. A genuinely, y ffilm dwi di mwynhau fwyaf ers gipyn amser. Hefyd, ys ydi Ewan McGregor yn efo mewn musical sequence, dwi yna ar gyfer hwn, fel Moulin Rouge original big fan. Mae'n sort of, ti'n teimlo fatha, mae'n gysylltiad fwy rhwng fo a Chris Messina fel Victor Zaz. A ti'n teimlo fatha, dwi'n eitha sicr, os oes nhw'n bod bach mwy ddewr, fysa'r ddau na cysgu fe'i gilydd. Ond so mae'n fatha... Now kiss! Just o dan y gwynaf y ffilm, a ti'n teimlo fatha, maen nhw isio neud o, ond dwi'n quite i godewr i neud o. A ti'n grydu beth mae Ewan McGregor dweud wedyn, mae'n teimlo fatha, they were having all the sex with each, a oedd nhw'n fatha cwpl mor efo'n gilydd. Dyna beth sy'n eto. Mae'r R-rated ffilm ma, mae'n ffain i gymryd o cocaine a tisio a malu bobl, ond dau ddyn yn cael snog, Mae nhw'n, mae'r whole thing just yn wych, a mae'n werth mynd i weld. Cool. A ty be, os i DC wneud mwy o ffilms fela, dwi'n meddwl sa'n nhw'n cael ei nôl reit handi. So dyna dwi'n gobeithio wnaeth nhw'n wneud efo Matt Reeves yn wneud The Batman. Wel, mae Sam Raimi yn dod nôl i wneud Doctor Strange and the Multiverse of Madness, so mae fel Sam Raimi superhero ffilm arall. Great. Guys, mae bron yn fel fori. Alright. Mae ffôn fi'n deud lwn i mynd i gwely. Dwi'n lyfio pa mae bedtime y lan fi, mae'n mynd dyn. Amser mynd i gwely a dwi'n fel, diolch ffôn. Alright, mam. Unrhyw beth da ni ddim eisiau gen ti, Est? Shout out i Galeri yn fyma. Os da chi yn digwydd bod yn Gynarfon, maen nhw yn dangos y ffilm Weathering With You. Ys i weld hwnna, mae o'n fucking stunning. Pam bod ddim siarad am hwnna? Dwi'n mynd deud i byd amdano fo. Weathering With You, mae Your Name ar gael ar Japanese animated films. Hyfryd, meddylgar. Mae'n atgoffa fi. Dyma'r profiad, oeddwn i'n teenager mor awkward oedd yn byw yn ganol nunlle, so ges i beth y profiad o fel licio rwy'n a teimlo amdanyn nhw a cysylltiad efo fel teenager arall a cwmpa mewn cariad. Ond mae gen y ffilms mae gyd fel supernatural stuff. Mae'n gret. Watchwch cha. So mae hwnna dydd Gwynar dydd Sadwn. Mae'n gret. Dwi newydd fod yn weld 1917 nath ennill VFX Academy Award, so oedd hwnna'n VFX nerd out fanna. Oedd na just o'n i'n gwybod, oedd pobl yn mynnu deitha fi, ffilm na efo un shot yn yma drwy dda i gyd. O'n i'n misio gwybod hynna. Ond dwi'n deud wrth pawb arall. So, mond cwpl o weithio o'n i'n teimlo yn y ffilm fatha, just torri ffwrdd i angl arall i fyna wan i fi cael gweld beth sy'n mynd mlaen. Ond, o berson sydd wedi chwarae dipyn o first person shooter games, a felly, mae o'n neu chdi deimlo fatha fod ti mewn gêm o ryw fath. Ond i rwy'n arall, fe droi ddechmygu fod o'n neu chdi deimlo fatha, dwi'n rhan o'r pobol ma ac dwi just efo nhw dilyn y drwad. Fi'n gweld be mae'r aspect gaming yn dod fewn ohoni hwnna. Mae hwn yn falle rhywbeth ar gyfer penod nesa, ond dwi'n eitha hyderus hyd yn oed efo'r technical stuff, fydda i ddim yn mynd i weld o, cos mae stuff rhyfel byd cynta wastad wneud i'r lot rhy drist. Dio ddim mor ddrwg ag be o'n i ddisgwyl. Mae na dega trist lle mae bobl di marw yn y fond. O sgil o Blackadder Goes Forth i Hedd Wyn, lle fysa ti'n rhoi do ar yr trist sgil? Mae end scene Blackadder Goes Forth lot fwy trist na unrhyw beth yn y ffilm ma, os ni dde.
Ond ydy o'n mynd i neud fi feddwl amdan fel Uncle Mam fi oedd yn ar y ffrant oedd yn sgwennu llythyr yn ôl yn deud diolch i chi am anfon y bara. No, di llwydo erbyn cyrraedd fi, ond diolch yn fawr mam. Na, ddim really oherwydd fod mae o'n constant, y storyline ydy fod gen ti y 2 milwr yma sef o un mission i wneud yn 24 awr yma a ti'n dilyn nhw ar y mission yma so gen ti'n yr amser i ymlacio ag meddwl amdan pobl adra a stwff fel na neu mae yna cwpl a dega lle mae hynna'n digwydd ond ti just fatha'n cario ymlaen ar y siwrna yma i mynd i'r lle nesa so mae wahanol iawn fel computer games dyna lle Bryn fi tra ni'n gwylio fo yr unig peth oedd yn sboilio fo i fi i ryw radda oedd y ffaith fod ti'n symud o un lle i llall a ti'n dod o dras Sergeant Major whatever Jones be bynnag a mae'n troi rownd i'r dechrau fatha dwi'n abo fo allan o'r teledu rhaglen teledu yna Moriarty o Sherlock ti de a wedyn so mae'n mynd ymlaen dod o'r draws fatha Sergeant Major arall fatha dwi'n abo chdi off rhyw thing arall dydw so ti'n mynd trwy'r actorion ma sydd first person shooter ond hefyd yn mynd trwy fel equity so ti'n bod mae pob un o'r milwyr normal ti'n bod yn unknown actors ma ti'n dod o draws a wedyn bob tro yna rwy'n significant efo stripes ar ei gryd mae o'n known actor a ti'n mynd cymryd ti allan o'n efo good word o so fod i dewis pobl ddim famous end of level boss sa castio unknowns eich wedi bod yn move lot mwy clyfar iddyn nhw just i cadw pobl i fi fes wedi bod gymaint gwell ond technically oh my god o'n i'n blown away efo sut oedden nhw'n neud o ond bod mond cwpl o weithio o'n i ffeindio'n hyn waw sut ddiawl nath nhw'n neud hynna ond just ar ddiwedd y ffilm ar ôl dod allan o'n i'n meddwl oh my god mae hynna just yn headfuck go wir o filmmaking mae o just oh my god mae o'n anhygoel dylswn ni watch it am hwnna dwi'n cytuno dod mae di dod i ben diwedd yr fel byd cynta mae National Yfed Gwyn Day a di Bryn mond ydi yfed lawr i fel 3/4 y gwpan na na sorry y botel hanner y botel ydi sorry mae hon bach mwy drinky nag arfer dwi wedi goffo cael amryw o esgusodwch fi moments ac yn ffordd i ffwrdd achos bod fi'n yfed 4 diod ar yr un pryd Reita diolch yn fawr iawn unwaith eto i pawb sydd wedi cyrraedd mor hir y hyn dwi'n credu bosib hon ydi yn hira ni ers amser maith ond mae hi'n mis Chwefror so mis bach Haclediad mawr hei ti'n beth da chi'n tal amdano fo so dwi'n dweud diolch yn fawr you get what you pay for exactly o flaen hei prynwch coffi ni gewch chi'n wefan ni off i Haclediad dweud helpwch ni allan gadwch iTunes review dwi'n teimlo fel dylwn ni hyn fel professional gadwch iTunes review os da chi wedi cyrraedd mor bell a hyn gadwch iTunes review so hynna neis atiwch ni ar Twitter just gyrru neges ar Twitter so boi amdan be da chi eisiau glwyd hwnna di bod mae'n lesh a'n wedig os gych chi syniad o beth sa'ch licio gweld ar rhifin parti Poblwydd 10 ni mae parti Poblwydd da ni wedi dechrau planio parti Poblwydd 10 yn barod live dwi wedi deud ti Twitch live stream efo Minesweeper yn ganol am rwan dwi'n mynd i ddeud diolch yn fawr o flaen llaw i Iestyn am odlygu'r bennod ma ond mae'n nos da gan Bryn nos da gan Iestyn nos da gan i fi Sioned dwi off i feddwl am sign-off llawer mwy ddiddorol achos dwi ddim wedi parhau unrhyw beth ond diolch yn fawr i chi cariwch chi gyd wrandawyr welwn i chi mis nesa ta-ra